TNI dan GAM nyang le di Aceh peue trang? Ci jeuet dah. Lheueh tadamé sampai malam nyoe nyang le di Aceh peue? Pancuri, haram jadah. Laén cit tan Teungku. Nyang geutanyoe hanjeuet takeureuja sapeue Teungku. Geutanyoe hanjeuet sapeue hanjeuet tapeugah. Meunyoe taneuk cok meu hanjeuet geutanyoe, hanjeuet. Nyoe geutanyoe ka dijajah. Neucikoh bak kayèe lam uteuen sibak, neubé bak jalan, langsung idrop. Langsung idrop. Pakon? Karena tanyoe keu natra dia. Gob, neujak u Lam Teuba siat. Hinoe, ilôn hana kutupat Lam Teuba. Pokoknya sekitar droe inoe. Lam Teuba ka bèk ikoh uteuen Teungku. Nyan kayèe-kayèe nyan soe pelaku Teungku. Pané pancuri, sidék siat. Keudéh u Jakarta ka lheueh kutelepon tinggai preh siat. Pat jalan Keumala menuju keudéh u Tangse Teungku. 2019 ka ancô jalan nyan. Kon hana anggaran, tapi karena melalui pancuri. Rumoh bantuan itamong keunoe u Aceh. Rumoh bantuan, artinya rumah yang dibantu kan? Free. Tapi kok bisa ipeubloe Teungku? Melalui pancuri. Alian rumoh lom ibi bantuan, rumoh rehab. Icu rumoh rehab nyan pi teumé cuti bi oleh pancuri-pancuri ya. Aléh sampai até, aléh ka tutup mata hati, wallahu alam. Demikian dalam korban konflik. Cobalah kita bayangkan, meukeubah Teungku darah bangsa nyoe Teungku bulut bumoe Aceh. Peue han teuingat lé. Siapapun kalian, siapapun kalian, ingatlah berapa besar pengorbanan rakyat dalam perjuangan nyang ka lheueh geutanyoe lalui dari thôn 76. Thôn 76, 2005 baru reda Teungku. 2005. Taitong siat dit na maté bangsa mulia nyoe. Uroe nyoe ka tadamé Teungku, apalah salahnya hari ini sama-sama takruet hasil nyang na di Jakarta, kembalikan hak geutanyoe bangsa, sejahterakanlah rakyat Aceh. Itu misi. Tapi uroe nyoe kan, maka selalu saya ingatkan kepada pemerintah Aceh, adak meudeh pemerintah Aceh Teungku, jaroe meunoe Teungku, nyang meunoe jaroe meudeh u Jakarta meunoe. Nyang meunoe jaroe u Jakarta. Ka icok atai Jakarta lé pemerintah Aceh nyang meunoe. Ijok bak jaroe wie, jaroe wie lom keudéh u Aceh. Cok lom. Nyoe aturan pemerintah Aceh meunoe keureuja barô beutôi Teungku. Nyoe kan bang ka lewat ka jeuet keu pemerintah, ka jeuet keu pejabat Teungku, jaroe ban 12 keudéh u Jakarta, gaki keunoe u Aceh nyang meunoe. Maka dia nyang keunoe teunggi-tinggi tanyoe tapi-tapi Teungku. Ha? Tiap hari kita usung mereka kan, bukan hanya di tingkat kabupaten, bahkan di tingkat daerah. Kurang, kita usung mereka ke pusat Teungku. Apa hasil untuk rakyat Aceh? Hana. Ui peugah geunteut, iék minyeuk mi protes dah. Ipeuék minyeuk pi teungoh malam, watèe teungeut ayo ipeuék minyeuk, kok ayo pemerintah. Ikeu teupeu cit muntah tu. Hana galak kon. Hi that pengkhianat. Kalian itu kan orang yang diamanahkan, mendapat dua amanah. Yang pertama, Allah mengamanahkan jabatan kepada kalian. Yang kedua, geutanyoe rakyat pun mengamanahkan mereka sebagai wakil kita untuk menyampaikan aspirasi kepada pemerintah pusat, apa yang diperlukan oleh rakyat. Tetapi coba bayangkan, sampai malam nyoe belum selesai. Bahkan butir-butir MoU itu masih banyak yang belum direalisasikan oleh pemerintah. Entah apa maunya mereka, kita pun tidak paham. Maka tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe kan ka lahé pemimpin nyoe. Ka jeuet, ka jadeh pemimpin geutanyoe ka na, nanti kita usul kepada beliau apa yang kita perlukan nyoe. Mudah-mudahan ke depan nampaklah semacam kesejahteraan untuk bangsa mulia. Kemana diperintahkan oleh Allah, umpamanya mata, geulinyueng, babah, sentral daripada tubuh itulah hati. Kemana kita pergunakan? Adapun mata, mari kita bawa pandangan yang cerah dan terang ini untuk melihat tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah semata. Selain daripada itu, marilah sama-sama kita melihat akan kalam Allah yang pada dasarnya di sinan keuh asal manusia untuk mendapatkan hidayah yang luar biasa daripada Allah. Takalon Al-Quranul Karim. Inilah makna penempatan mata yang diberikan Allah untuk melihat sesuatu yang bermanfaat, katanya. Maka Bapak Ibu yang berbahagia, yang kita khawatirkan ialah kalimat, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kalian ingkar terhadap nikmatku, kata Allah, Makna ingkar ialah salah pada penempatan. Neubi aneuk mata trang, tapi lalée uroe malam takalon maksiat, takalon sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh peungaroh HP, beungoh HP, cok uroe HP, seupôt HP, mugreb HP, sabe dalam HP. Halo, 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 bék peugah haba lé, bék peugah haba lé. HP ka jeuet peuleueng. Kubah, daleh pih HP Cina brok nyang saboh. Kubah keudeh. Tapeugah haba hana treb siat, agak tabaca doa tajak woe. Umi, lôn jiôh lôn jak dari Bireuen keunoe bak droeneuh. Bahkan bunoe lôn seutôt-seutôt bak Google Map, hana ituri gampông nyoe. Cot nyang, cot keueung, cot masen, hana meuteupeu-teupeu pih cot. Ureueng lé na cot, oh. Ha, keunoe neungieng lé siat mi meutuah. Tapeugah haba lé siat. Hana treb-treb, janji, janji hana treb. Siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, baca doa di awak. Ha? Kan droeneuh bék lé tahe neueu dulu. Dari phon lôn jak bunoe ka tahe neueu, nyoe nyan teuma teungku nyan. Droeneuh ka droeneuh peupah ngon gamba nyan, nyoe. Nyan salah panitia nyan. Kop lagak bak foto kan? Bak foto kop lagak. Taeu asli lagée jalan Golong Dua. Ka keuh nyan hak droeneuh neukheun laju kan? Hai lôn deh lôn tamong bunoe bacut-bacut, ureueng inong meunan babah nyan, ureueng inong. Geukheun lé ureueng inong, "Peukon geukheun Teungku Putéh, ma ureueng ijo geuh nyan." Ma ureueng inong droeneuh, baik dia peugah. Nyan mita peuteupat nyan bak ureueng inong, kiamat donya han teupat. Umi, hai memang nyan sebenarnya panitia dam deh geutanyoe kan. Nyan hana geudeng-deng geutakat laju Teungku RK Putéh. RK nyan nan ureueng syiek lôn. Lôn putéh mantong. RK ujong, Teungku Putéh RK, seharusnya demikian. Ma ureueng hana geudeng-deng kan? Takat laju. RK nyan na ureueng syiek lôn, ayah yang berbahagia. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan, beliau juga pejuang dalam medan dakwah. Awai ka neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan diterima segala amal ibadah beliau dan ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Dengan berkah doa ureueng syiek keu maka na seunambong daripada ureueng syiek bak ulôn tuan yang meneruskan jejak perjalanan dakwah beliau. Ureueng syiek yang berbahagia. Keunoe neungieng ilée mi, keunoe neungieng ilée. Mata nyang neubi lé Allah salah penempatan, takalon bak sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Inilah maknanya kita kufur terhadap nikmat Allah atau ingkar. Seharusnya mata nyoe takalon bak nyang bermanfaat. Ketika geutanyoe takalon HP, HP, beungoh talop HP, cot uroe talop HP, kan? Seupôt mantong talop nyan tanyoe. Bahkan na ureueng nyang ka tumoh malam mantong lop HP nyan. Takalon manfaat, leubeh lom deuh sesuatu nyang neupeuhareuem lé Allah. Ureueng inong nyang teuhah aurat. Tangieng treb bacut. Nyoe mata nyoe mi meutuah geuancam lé Allah. Inna adzabi lasyadid. Bahwa sesungguhnya azabku itu pedih. Maknanya apa? Secara perlahan nikmat mata akan dicabut oleh Allah. Bacut, bacut, bacut dicabut. Hai! Tajak lam peugah lé keudeh. Minah inan bèk bak jrat kadu nyang, ya, berangkat, berangkat, bèk bak jrat kadu. Sipak saboh-saboh nyoe. Abunoe tapeugah, tapeugah, ipeugah rapat tikoh jinan. Aneuk miet nyoe mi meunan cara tegur mi, droeneuh bèk tersinggung kan. Karena aneuk miet nyoe mi hana tapeugah meunan, dipeue jih. Ipike lé jih kan acara-acara nyoe jih uroe raya jih pike nyoe. Jadi mi hana tatham-tham meunoe kan, malam singoh na tambah ideh. Ipeugah bangon, enteuk malam nyoe uroe raya lom, uroe raya ayah tu. Beuteupeue nyoe dakwah, peugah agama nyoe, deungoe mangat muphom dua eu. Bèk singoh bak rumoh sikula ipeugah na Nabi 26, kawoe ka peugah bak yah keu yah, ka jadeh na Nabi 26. Ban saboh rumoh pih tatanom. Maka jih ka deungoe bak dakwah, jak bak dakwah trok nyan doa. Ureueng chik meutuah yang berbahagia, maka tempatkanlah penglihatan. Karena kenapa? Allah yang menyatakan, "Inna sama'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Setiap penglihatan, pendengaran, dan hati kalian, itu semuanya nanti akan diminta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, mumpung kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan oleh Allah, maka selayaknyalah kita pergunakan sebaik mungkin yang dalam kehidupan selalu diberikan tambahan nikmat oleh Allah, tidak dengan ancaman azab daripada Allah yang cukup pedih. Nauzubillah. Salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumung sidroe aneuk yatim piatu. Yatim beliau ketika dalam kandungan ibundanya. Lahir beliau tidak lama, diasuh oleh ibundanya. Ibundanya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berpindahlah hak asuh kepada seorang kakek yang mulia dan begitu menyayangi beliau. Tidak lama kemudian, kakeknya pun dipanggil oleh Allah. Maka berpindahlah hak asuh manusia mulia tersebut kepada pamannya Abu Talib. Tidak lama Abu Talib pun dipanggil oleh Allah. "Pakon meunoe, ya Allah, ateueh Nabi yang kamu cintai? Pakon bertubi-tubi neuuji, ya Allah, orang yang disayang dan menyayangi beliau terus berurutan Engkau panggil? Ada apa?" Ternyata rencana Allah ialah untuk memantapkan jiwa dan pribadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah keuneuk didik Nabi Muhammad. Seolah-olah secara analisa kita manusia, Allah tidak membiarkan Nabi Muhammad ini dididik oleh manusia. Karena bak manusia le that rayeuk gaséh sayang yang apabila kita nantinya kehilangan, nyoe geutanyoe belum siap. Maka sedemikian rupa awai-awai ka geucok lé Allah, Allah keuneuk didik keudroe kepribadian Nabi kita yang mulia. Maksudnya, jiwa Nabi beumantap, bék cengeng. Karena nanti kan akan diembankan tugas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seorang nabi, bahkan sampai kepada peringkat rasulnya Allah. Lalu diembankan oleh Allah tugas. Apa tugas beliau? Untuk menyampaikan risalah-risalah ateueh kebenaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka secara perlahan berangsuran terus agama ini didakwahkan oleh beliau. Maka lam ilmu Allah kan teupeue bahwa nantinya akan menghadapi berbagai macam rintangan dan tantangan yang luar biasa. Maka awai-awai, neupeusiaplah tuboh dan kepribadian Nabi kita, beukokoh, beutahan banting. Siapa pun yang ada di hadapan, rintangan yang model apa, itu insya Allah beliau tetap tegar menghadapinya demi tertegaknya dua kalimah syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Alhamdulillah. Inilah bukti berjayanya Nabi mendakwahkan Islam. Sampoe 'oh malam nyoe, antusias kaum muslimin di mana pun berada, di seluruh penjuru bumi, semuanya mencintai agama Islam, semuanya mencintai titah dan perintah Allah, demikian perintah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe malam nyoe tapeugah dakwah ureueng chik lôn. Kalau bisa digambarkan bahwa inilah kecintaan dan kerinduan yang selama ini tertanam dalam hati nurani kita sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tanyoe hana yo teukeureugoe mi, hana yo teukeurabéh watée, tatem meuruoh reuah, kita sediakan makanan, santuni anak yatim, tabi bu fakir miskin. Ini semuanya adalah perintah daripada Nabi yang mulia. Maka uroe nyoe mantong na ureueng nyang tem peugét nyoe mi, berarti dubnan keuh berhasilnya Nabi Muhammad mendakwahkan Islam sampai kejayaan tersebut terlihat jelas bak malam nyoe ureueng chik lôn. Bak malam nyoe jelas, alhamdulillah, Geutanyoe-geutanyoe senantiasa mengharap syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sabe-sabe tameudoa mi. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, neupeutreun rahmat dan sejahtera kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, yang merupakan kekasih-Mu, ya Allah, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan neupeutreun kepada keluarga, juga para sahabat beliau sekalian." Demikian kepada para alim ulama, khususnya kepada ulama Aceh, umumnya kepada ulama bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Beusabe-sabe Allah peulahara para alim ulama, bahkan takalon padum-padum buleuen nyang ka u likot, di tahun 2024, kalau tidak salah, itu ada empat ulama yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Termasuk ayah di Jeunieb, Allahummaghfir lahu, dan peukheun Abu Langkawi, ya, juga Allahummaghfir lahu. Sama-sama kita doakan, mudah-mudahan para alim ulama yang telah mendahului kita dipanggil oleh Allah, ditempatkan di sisi Allah, intinya dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Secara berangsuran terus ulama akan dipanggil. Maka kesempatan nyoe han akan terulang kedua kali jika kita tidak pandai-pandai mengambil apa yang ada pada ulama tersebut. Geucok ju ulama, ileumèe pun gadôh mi. Geucok pulang ulama, berarti geucok pulang ileumèe lé Allah. Nyang peugah tu, nyang peugah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian. "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Tiba masanya nanti ilmu ini akan diangkat kembali oleh Allah. Ditanya oleh para sahabat, "Apakah sama seperti geutanyoe tabeuet bak kayèe bak tanoh?" Karena ileumèe geucabot kan? Geutanyong lé para sahabat, "Peue na saban lagèe tanyoe cabot bak kayèe?" "Tidak," kata Rasulullah, "kon meunan. Kiban cit, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Adapun cara Allah mengangkat kembali ilmunya dengan cara biqabdil ulama, dengan cara mewafatkan para alim ulama. Maka masih ada kesempatan, cintai, rapatkan barisan untuk bersama-sama dengan para alim ulama dan ambil semua ilmu yang ada para alim ulama. Untuk apa? Tiba masanya ulama tersebut dipanggil oleh Allah, maka terwarisi akan ilmu beliau kepada anak-anak keturunan kita, bangsa mulia, bangsa Aceh di ateueh rhueng donya. Demikianlah ureueng syik lôn. Kecintaan kepada para alim ulama, juga cinta kepada pimpinan-pimpinan dayah dan pimpinan-pimpinan balai pengajian, istimewa balai-balai atau dayah nyang na di seputaran gampông Cot Yang nyoe. Sabe-sabe tameulakée Allah, ureueng geutanyoe beri kesehatan dan kekuatan supaya bimbing geutanyoe umat manusia di akhir zaman menuju kepada arah kebaikan dan perbaikan yang nantinya geutanyoe semua akan mendapatkan semacam peningkatan dalam kehidupan di tengah-tengah masyarakat yang jeuet taba masyarakat nyoe terarah kepada satu iktikad yang benar, yaitu di bawah tampung payung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Takdim kemuliaan kepada tampuk pimpinan keagamaan gampông geutanyoe, yaitu Abu Imum yang menjabat sebagai imum gampông. Tameulakée bak Allah, Abu Imum dan Ummi, keluarga selalu diberikan kesehatan oleh Allah. Demikian takdim kemuliaan kepada tampuk pimpinan pemerintahan Gampông Cot Yang dengan Ibu Keuchik, Bapak Keuchik, keluarga beliau selalu diberikan perlindungan dan diberikan kesabaran oleh Allah dalam menjalani roda pemerintahan yang tengah diembankan kepada beliau. Demikian kepada perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha-tuha, tuha itet lhèe uroe juga kebagian. Mandum sama geutanyoe, baik kaur-kaur agama, kaur pemerintahan, kepala dusun, Semuanya kita bersatu padu dengan tujuan untuk meningkatkan kualitas gampông, supaya nantinya terarah kepada gampông yang baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Itu harapan kita. Makanya, geutanyoe masyarakat, ya. Oh, watèe takalon Pak Geuchik tanyoe, Pak Geuchik tanyoe. Lôn pih hana lôn turi, nyang Pak Geuchik meunyoe lôn turi lôn. Nyang lôn turi Abu Imum. Meuseu neukalon Pak Geuchik geutanyoe tiba-tiba ka geuék Honda Nmax. Tanyoe masyarakat ka han teunang kan? Han teunang nyang paling taduek main-main, main-main. Tapeugah bak gob, Pak Geuchik péng Pak Geuchik nyan. Ara até pike nyang dalek-dalek roh kupéng gampông tanyoe. Nyang pai-pai nyang taduek teungku, ya kan? Jadi, sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi kita yang mulia. Jadi, kan lagèe nyan untuk menyelesaikan masalah, kon teungku. Bahkan tanyoe meunyoe takalon Pak Geuchik ka geubloe Honda Nmax, Honda baru kan? Nyan bu-bu hai nyoe. Taduek i rumoh deuh-deuh kan, tanyong lima minit. Pakon hana jok bu ayah? Hana selera lôn. Pakon lé hana pajoh-pajoh bu? Tapeugah itèe mantong dua nyoe. Lheueh peugah itèe, itèe pih hai. Tanyong lé peurumoh peue lé droeneuh. Peue na masalah? Kon meunoe. Teungku Pak Geuchik ka geubloe Honda Nmax, pat geucok péng nyan? Gara-gara Pak Geuchik geubloe Nmax, gobnyan lhèe malam han deungoe. Maka ka jeuet keu peunyakét nyan. Sampai teungoh uroe tu. Padahai diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bèk tatanyong bak ureueng laén teungku. Bak soe cit, tajak keu Bapak Geuchik tatanyong. Kadang tanyoe salah menduga kan, bisa jadi kan. Jak jeuet tanyong, "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Peue na?" Geutanyong lé Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik kan, ilôn lhèe malam ka han tem teungeut." Kheun lé Pak Geuchik, "Neujép ubat teungeut." Ka lheueh lôn jép ubat teungeut, ka tikhan plôk, han tem teungeut. Geukheun lé Pak Geuchik, "Peue teuma neupike teuma sampai han tem teungeut?" "Meunoe Pak Geuchik kan, singoh kupike droeneuh bloe Nmax, pat neucok péng?" Geukheun lé Pak Geuchik, "Lôn bloe Nmax ka han teungeut." "Bagus, bagus. Berarti ka na peningkatan lah." Untông pih hana maté bak pike gob bloe Honda. Kita nyoe biasa meunan. Kita kan salah persepsi dalam kehidupan, pakon tapeubrat pikiran untuk kehidupan gob. Taitong, taduek tacok kalkulator di rumoh taitong. Gaji Pak Geuchik sekian, sibuleuen sekian, pengeluaran sekian. Taitong ata gob. Padahai meunyoe hana taitong nyan teungku, taeu gob ibloe Honda, tabeudôh tajak ju mita péng tanyoe, tawoe kana péng bacut. Singoh tabloe mita lom, kana péng bacut. Tacok ju saboh. Nyoe kan lalée bak taitong-itong, itong-itong, itong-itong. Pak Geuchik geuék ju Honda nyan. Geuék lé peurumoh, geuék lé aneuk, ipinjam lé masyarakat, jak bloe umpamanya. Geutanyoe lalée bak tahuköm-huköm. Geupeugah lé Pak Geuchik, "Honda nyang lôn bloe nyan, jameun watée lôn gohlom duek keu keuchik, lôn na aneuk kak lôn sidroe di daerah Sibreh tinggai. Aneuk kak lôn, watée lajang ayah jih meuninggai, jih hana buet, meuwot-wot, meuwot-wot sinoe kan. Óh lheueh nyan lôn uroh paspor, óh lheueh nyan lôn bloe tiket pesawat, lôn peuplueng jih keudeh u Malaysia jak keureuja. Jadi ketika ka sekian tahun ikeureuja ideh bak keudè runcit di Malaysia, jih ka kaya. Óh ban kana péng itelepon lôn, 'Pacik, pacik, lôn ka kaya pacik nyoe. Oh, peue na hawa neuh?' 'Hana peue nyak, ka kubah péng, ka kubah péng, di kah peureulée keuneuk meukeuluwarga kan peureulée péng.' 'Kon pacik, lôn ka le that péng, keuneuk balah jasa droeneuh. Droeneuh nyang peugöt paspor keu lôn, droeneuh nyang peuleupah lôn keunoe Malaysia, lôn keuneuk jok seudeukah keu droeneuh.' Oh, meuhai barang kapeue jih ka bloe ju. Aci tanyong bak makcik peue na hawa. Bak ureueng inong tatanyong kan dah. Geutanyong lé Pak Geuchik, "I gata peue na hawa?" "Nmax hawa lôn." Ikirém lah péng ideh 38 juta ikirém, wak bloe Nmax keu makcik jih saboh nyoe, keu peurumoh lôn. Berarti, ikheun lé ureueng meunoe, berarti ka ngon péng gampông? Kon! Nyang geutanyoe kuto ulée nyoe. Maka jih ngon soe saja, bukan hanya Pak Geuchik ya, siapa pun. Umpamanya ini kan berkaitan dengan si A. Bèk neujak tanyong bak si B. Jak bak si A jak tanyong supaya tidak ada lagi perpecahan dan permusuhan di tengah masyarakat. Nyoe meunoe harapan. Ha? Mandum, mandum tanyong sama. Maka jih bèk na atra rayeuk tapeurayeuk Teungku, bèk. Atra rayeuk geuyue peuubeuet. Lam agama, nyang ubeuet geuyue peugadôh. Supaya peue? Bandum geutanyoe merasa kita ini bersaudara. Hana merasa nyoe lôn jih gob. Hanjeuet. Al-Islamu kal jasadil wahid. Ureueng Islam itu ibarat tuboh nyang saboh. Meunyoe taeu gob susah, merasa geutanyoe sang-sang lagèe teungoh susah. Pakon? Peue gob susah. Nyan bumeunan. Watèe taeu gob teungoh dalam keadaan sedih, tanyoe ikut bersedih. Taeu gob seunang, tanyoe bèk dengki, tanyoe pun ikut seunang. Bumeunan udép. Meunyoe kheun Teungku, sabe-sabe dalam dipajoh amal-amal kebajikan oleh rasa dengki, iri hati kepada orang lain. Demikianlah pengajaran-pengajaran daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, para-para pemuda, ucapan terima kasih dan apresiasi yang luar biasa kami khususkan kepada para pemuda yang mana telah bersusah payah dalam menyelenggarakan acara dakwah, demikian panitia-panitia dakwah nyang ka lheueh neupeugöt tenda, panggong, dubnoe lagak. Mudah-mudahan kekompakan kalian terus kalian jaga sampai bertemu kita pada maulid di tahun yang akan datang. Tetap kompak dan jaga kekompakan tersebut dalam ranah keagamaan. Contohnya, lheueh selesai dakwah, kekompakan aneuk muda bèk reuloh. Neujaga beusampoe meurumpok lom keudeh. Hari-hari yang kita isi, ajak para pemuda yang dikoordinir oleh ketua pemuda itu pada meunasah musala, masjid, ramaikan aneuk muda. Biar nampak ada perubahan, lheueh tapeugöt acara-acara dakwah, taperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Kita ingin mengambil intisari dari perjalanan dan kehidupan Nabi Muhammad, lalu kita aplikasikan dalam keluarga kita, di setiap individu. Untuk apa? Perubahan dan perbaikan dari segi akhlak yang mulia, sebagaimana dicontohkan oleh Nabi kita ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi yang meutuwah, ayah yang berbahagia. Pajan maulid hinoe, Mi? Halo? Uroe Minggu. Minggu baroe. Umi, maulid nyoe memang tapike tiep thon na, kan? Tapi kan kita jangan lupa sejarah, ya, sejarah jangan pernah kita lupakan. Bahwa gohlom teuntèe thon ukeue jeuet tapeugöt maulid lagèe nyoe, gohlom teuntèe. Di mana kan sekarang dari segi peradaban manusia, geutanyoe teungoh reuloh tanyoe, teungoh reuloh. Dikarenakan 2 thon nyang u likot, kita kan pernah berhadapan dengan satu penyakit, ya, yang sifatnya global, kata mereka, ya, COVID-19. Göt keudeh nan-nan göt. Atau corona. Ngon gara-gara corona, itu sempat acara Maulid Nabi hampir ditiadakan. Keunong ngon lôn. Ngon lôn keunong. Kemana-mana Teungku, sembayang lôn kalon ka mulai dirubah daripada aturan Islam. Supaya kalian paham, COVID ini programnya siapa? Maunya siapa? Mangat muphom droeneuh, Umi. COVID nyoe adalah ciptaan Yahudi. Allah ka lheueh geuingatkan Nabi Muhammad dalam Al-Quran. Neupeugah lé Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Apa kata Allah? "Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang dan han akan teunang keupada gata dan keupada umat gata hatta tattabi'a millatahum, sebelum engkau, hai Muhammad, dan umatmu mengikuti langkah-langkah mereka, mengikuti program-program mereka, dan menyembah apa yang mereka sembah." Itu kata Allah. Maka ureuëng syiek lôn, Yahudi uroe malam hana teungeut malam éh, Tujuannya ialah untuk memadamkan cahaya-cahaya Islam. Uroe nyan, nyang pertama lam Covid, hanjeuet seumbahyang rapat-rapat, seumbahyang simeutée-simeutée. Hinan deuh takalon berbagai macam tipe ulama yang mendukung program pemerintah. Nyoe keuh nyoe ulama-ulama su' akhé zaman, Teungku meutuwah ayah yang berbahagia. Ya, belum ada di Aceh. Pat cit idéh ngon nanggroe gob. Nyan ulama-ulama su' yang mendukung Covid-19. Covid nyan adalah rencana gob, jineuk peupadam cahaya Islam, jineuk tiadakan acara-acara kebesaran Islam. Tapi hana ureuëng nyang berani bantah. Kenapa? Karena kita Islam sudah lemah. Hana lé kekuatan untuk bisa menggambarkan kebenaran-kebenaran yang ada dalam Islam. Kita semuanya sudah terlalu dipeuapéng lé. Ayeue gob. Lôn teuh lôn jak pidato, lôn kalon ureuëng ka mulai seumbahyang simeter. Ha? Watée lôn tamong bak saboh masjid di Aceh, termasuk masjid kecamatan, ya. Watée seumbahyang maghrib ni. Jadi dia setiap saf nyoe sidroe ureuëng, atoran jih inoe na ureuëng sidroe teuk untuk rapatkan saf. Nyan meunoe. Ipalang, Teungku. Nyang program Yahudi, ipalang. Simeter. Inoe sidroe. Inoe ipalang lom. Simeter, Teungku. Ilôn ban lôn tamong lam masjid, Teungku. Lôn kalon piasan, "La ilaha illallah." Ka itamong ata Yahudi keunoe u Aceh. Geujak ureuëng jak kamat, Teungku. Lôn kheun lôn, "Pak, bék lé kamat. Bék lé." Nyoe seumbahyang model lagée nyoe. Soe yue nyoe? Ini anjuran dari pemerintah, Teungku, untuk menghindari tertularnya, peue kheun, Covid-19, corona. Peugah ilôn hai apa bangai, corona itu pat seumeujid. Ituri seumeujid, hai tamong lam seumeujid peunyakét. I luwa seumeujid idéh. Nyoe seumeujid urusan pemerintah ya atu. Masalah agama bukan urusan pada pemerintah. Itu masalah agama diembankan kepada para alim ulama yang mengerti terhadap ilmu-ilmu pengetahuan tentang keagamaan. Uroe nyoe ka coba, pemerintah pun turun tangan. Kenapa? Karena kita semua terikat kepada pemerintah. Maka silôn berhati-hatilah. Kafé Yahudi hana akan jiem, dia tetap akan menyerang Islam sampai kiamat teuka dulu. Gob hai im. Dan sekarang mereka sedang merancang penyakit baru. Lôn cuma lôn ingatkan, hati-hati. Penyakit baru sedang dirancang, kita tidak tahu kapan launchingnya. Ya, mudah-mudahan oleh presiden terbaru kita, Bapak Prabowo, bék geuteurimong program nyan ku, beugeuju geutulak. Bék lagée presiden nyang ka nunggu. Oh, lé jak tahe, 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 tahe. Hai kan? Itanyong lé wartawan nunggu, sesuatu yang ditanya oleh wartawan, kan kita perlu tahu bagaimana kinerja pemimpin negara. Jawabannya, "Kok tanya saya?" Bak soe tanyong bak ma tu. Ikei cukup sakét até. Cukup sakét até nyan tu. Bak soe tanyong meukan bak jih. Ma alhamdulillah di kaya lé keubiri tigam nyan kan. Nanti hana peue tapeugah bak pemimpin geutanyoe nyang baru. Nyoe penyakit-penyakit nyoe bék lé teurimong. Uroe nyoe teungku kekuatan militer ka bangkit lom nyoe. Kekuatan militer ka bangkit lom. Kenapa? Karena presiden seorang militer tu. Takalon ubena pancuri-pancuri uroe nyoe ka iseukruet mandum. Ha, maka bersiap-siaplah teungku, peureté-peureté pancuri. Dan neudeungoe haba lôn, jameun jeuet neuteunak-teunak lôn teungku, uroe nyoe ci mubuet sigoe. Dari penandatanganan pertama perdamaian antara pertikaian GAM dan TNI teungku, ka tanda tangan di Helsinki, ka teken damé. Lama tadamé teungku daripada prang TNI dan GAM nyang le di Aceh po trang. Ci jeuet dah. Lheueh tadamé sampai malam nyoe nyang le di Aceh peue? Pancuri, haram jadah. Laén cit tan teungku. Nyang geutanyoe hanjeuet takeureuja sapeue teungku. Geutanyoe hanjeuet sapeue hanjeuet tapeugah. Meunyoe taneuk cok méuh, hanjeuet geutanyoe, hanjeuet. Nyoe geutanyoe ka dijajah. Neucikoh bak kayée lam uteuen sibak, neubée bak jalan, langsung idrop. Langsung idrop. Pakon? Karena tanyoe keu natra dia. Gob, neujak u Lam Teuba that. Hinoe, ilôn hana kutupat Lam Teuba. Pokoknya sekitar droe inoe. Lam Teuba ka bék ikoh uteuen teungku. Nyan kayée-kayée nyan soe peulaku teungku. Pané pancuri, sidék that. Jadi u Jakarta kalau kutelepon tinggai preh dah. Pat jalan Keumala menuju keudeh u Tangse, Teungku. 2019 ka ancô jalan nyan. Kon hana anggaran, tapi karena melalui pancuri. Rumoh bantuan itamong keunoe u Aceh. Rumoh bantuan, artinya rumah yang dibantu kan. Pre, tapi kok bisa ipeubloe, Teungku? Melalui pancuri. Alian rumoh lom ibi bantuan, rumoh rehab. Icu rumoh rehab nyan pih teumé cuti bi oleh pancuri-pancuri ya. Aléh sampai até, aléh ka tutup mata hati, wallahu alam. Demikian dalam korban konflik. Cobalah kita bayangkan, meukeubah, Teungku, darah bangsa nyoe, Teungku, bulut bumoe Aceh. Peue han teuingat lé. Siapapun kalian, siapapun kalian, ingatlah berapa besar pengorbanan rakyat dalam perjuangan nyang ka lheueh geutanyoe lalui dari thon 76. Thon 76, 2005 baru reda, Teungku. 2005. Taitong siat dita maté bangsa mulia nyoe. Uroe nyoe ka tadamé, Teungku, apalah salahnya hari ini sama-sama takruet hasil nyang na di Jakarta, kembalikan hak geutanyoe bangsa, sejahterakanlah rakyat Aceh. Itu misi. Tapi uroe nyoe kon, maka selalu saya ingatkan kepada pemerintah Aceh, adak meudeh pemerintah Aceh, Teungku, jaroe meunoe, Teungku, nyang meunoe jaroe meudeh u Jakarta meunoe. Nyang meunoe jaroe u Jakarta. Ka icok atai Jakarta lé pemerintah Aceh nyang meunoe. Ijok bak jaroe wie, jaroe wie lom keudeh u Aceh. Cok lom. Nyoe aturan pemerintah Aceh meunoe keureuja baru beutôi, Teungku. Nyoe kan bang ka lewat ka jeuet keu pemerintah, ka jeuet keu pejabat, Teungku, jaroe ban dua blah keudeh u Jakarta, gaki keunoe u Aceh nyang meunoe. Maka dia nyang keunoe teunggik-nggik tanyoe tapi-tapi, Teungku. Ha? Tiap hari kita usung mereka kan, bukan hanya di tingkat kabupaten, bahkan di tingkat daerah. Kurang kita usung mereka ke pusat, Teungku. Apa hasil untuk rakyat Aceh? Hana. Ui, peugah geunteut, iék minyeuk mi protes that. Ipeuék minyeuk pi teungoh malam, watée teungeut tanyoe ipeuék minyeuk. Kok ayu pemerintah? Ikeu teupeu cit muntah tu. Hana galak aku tu. Kita pengkhianat. Kalian itu kan orang yang diamanahkan, mendapat dua amanah. Yang pertama, Allah mengamanahkan jabatan kepada kalian. Yang kedua, geutanyoe rakyat pun mengamanahkan mereka sebagai wakil kita untuk menyampaikan aspirasi kepada pemerintah pusat, apa yang diperlukan oleh rakyat. Tetapi coba bayangkan, sampai malam nyoe belum selesai. Bahkan butir-butir MoU itu masih banyak yang belum direalisasikan oleh pemerintah. Entah apa maunya mereka, kita pun tidak paham. Maka tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe kan ka lahé pemimpin nyoe. Ka jeuet, ka jadeh pemimpin geutanyoe kana, nanti kita usul kepada beliau apa yang kita perlukan nyoe. Mudah-mudahan ke depan nampaklah semacam nyang baroesa pesta demokrasi rakyat, kon pesta demokrasi pejabat baroesa. Nyang lheueh na inoe hana meuteupeu cit lôn. Inoe na lahé aneuk-aneuk dajeue tu, na. Ba, aneuk-aneuk dajeue na inoe nyang bagi-bagi péng uroe pemilu, ah. Nyan cit hana bla di Aceh. Ha? Ka mangat meunan. Jeuet keu sapai uneun dajeue hai. Nyang mita teuh aneuk-aneuk dajeue laén nyang pupéng. Bloe ju suara, jual beli, sogok menyogok, udeb maksiet. Oh, laju hareuem lewat gapo. Lôn nyang hireuen seolah-olah Aceh nyoe lagée hana lé pemimpin. Dalam penegakan syariat Islam, semuanya kalian buta tanpa memandang bagaimana kondisi Aceh. Hana gapo. Tak iya meunyoe inan ka teungab, ka upa-upa kreh keudroe, agak pantoh keudroe inan Aceh. Nyang nyoe hana tapeuék keu pemimpin, hana tapeuék keu pemimpin. Rata sagoe jak mupépé-mupépé. Cit hai peuék kée, cit hai tueng kée. Watée tapeuék pih hana fungsi. Ini kan tugas kalian, wahai para pemimpin. Pikirkan bagaimana kondisi agama di Aceh. Akankah selalu kita gaungkan Aceh Serambi Mekah, tapi kondisi di dalam nanggroe hancur? Nyang paleng meuseutôt uroe nyoe di Aceh nan teupeue, lonte paleng jai di Aceh. Sabab nyoe awak nyoe watée tapeugah prostitusi nyang seunang that. Seperti cerapé nyang dulu. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe nyang dara-dara, mak, ayah, tolonglah. Beuna malée geutanyoe bacut, aneuk mantong pakai iluweue keutat. Mantong pasoe bajée u dalam. Peue keuneuk peugah Medan nomor 2, piôh ilée, piôh. Ha, meunyoe mantong udeb droe ku hai teumé, hai teumé. Masak punggong tu, kapreh. Nyoe gohlom takeureuja dulu. Bak neupike droeneuh karena diamnya pemerintah, hana lé ureueng peduli terhadap bagaimana Islam di Aceh. Piôh, piôh, piôh. Ka teumé rasa meutuah, ka teumé rasa. Teutap meusipreuk ka di Banda Aceh nyoe, sian jeuem tapeugah piléh dulu. Lagèe timoh kulat bak musém ujeuen di timoh tanyang. Rata kafe ka. Di kafe-kafe nongkrong ureueng inong, aléh pane ceurapée pih dum kèe pih hireuen ku. Aléh hana yah na, oke lah bagi mereka yang punya suami, sigoe-goe hawa geunak pajoh martabak inan kan, cane dipakat, "Ayolah bang, kita makan cane," bui kidée pih. Tapajoh cane, hana peue lah na lakoe kan. Tapi pakaian tolong disetel lah bacut, beuhi lagèe inong Aceh. Nyoe hana lakoe, leubeh-leubeh janda nyang batat. Ada juga janda yang baik, teungku, yang duek di rumoh. Nyoe lheueh janda isetel droe, di bibi lagèe lintah trok, mata lagèe mata jampok. Keunong bajèe pakaian keutat, pasoe bajèe u dalam, duek nongkrong bak kafe teungku lagèe engkong inan. Soe peureumeun tan? Enteuk meunyoe kon teungku, enteuk lheueh seuleusai dakwah neucok honda neujak wék di aneuk ceurapée nyan rata-rata kafe. Na putan. Iban tan sabai teuka hék kuwét di Banda nyoe teungku tuah hai. Maka selalu saya usulkan kepada wali kota Banda Aceh, bèk neuiem. Bèk watèe hak keuneuk ék peumimpin, nyan hana uroe hana malam jak ék keukeh, keukeh, keukeh. Ma geuh. Watèe ka leupah ék kan maséng-maséng duek jih inan upa-upa, upa-upa tanyang geura kan dia. Aceh hancô laju-laju. Bèk lé neuharap tsunami untuk yang sekian kalinya. Cukuplah penderitaan yang telah kita lewati, bèk lé teuh. Hei, kaseb. Kiban dan peugah haba lé. Umi, droeneuh lepas tangan hari ini, mi meutuah. Nantinya ketika kalian masuk ke dalam alam barzakh, tingkah anak kalian yang terjerumus kepada kemaksiatan, nantinya imbas daripada kegiatan aneuk di alam dunia, kalianlah yang merasakan azab di alam barzakh. Nauzubillah. Bèk lé umi meutuah bèk. Neutegah. Maka lôn hireuen. Poh-poh 2 malam, poh-poh 2 malam mantong na wawon bak jalan. Lé keupo aneuk, lé aneuk jibit lam komputer, hana yah hana ma. Bit bangai, umi. Poh 8 malam, poh 8 malam kan. Neutamong lam kamba ureueng inong beuh. Neukontrol aneuk geutanyoe. Padum boh aneuk. Ban neueu aneuk han sép saboh. Telepon yah. Telepon yah. Yah! Ladôm na cit yah bangai nyoe. Na. Geutelepon lé peurumoh. Yah! Bèk lé duek bak keudè neuseutôt aneuk miet, han sép saboh. Meuteumé lé yah. Padum boh droe aneuk tanyoe? Kiban yah hana sép syarat. Hai aneuk tanyoe limong nyoe lam kamba peuet, saboh teuk hana meuho, beudôh jak seutôt. Beumeurasa tanggong jaweueb, umi, beumeurasa tanggong jaweueb. Nyoe rusak that ka, uroe nyoe moral dan perilaku aneuk-aneuk Aceh. Malèe teuh, umi, malèe. Uroe nyoe gohlom ipuôh aib kan, belum bermasalah, jadi kalian lepas tangan. Neupreh ipuôh peunyakét u rumoh nyan baru menyesal. Maka lôn sabe lôn ceritakan dalam dakwah kan, watèe ban-ban lôn meunikah jameun meutuah, lôn ban meunikah. Walau neueu gèe-gèe nyoe hi ka lheueh na ureueng tem nunggu. Bèk teuneue droeneuh, na ureueng tem, na cukôp lagak ureueng inong lôn han teupeue. Hai ureueng inong lôn meunyoe neueu Preity Zinta dak teupat dan tinggai. Woi Preity nyan pat lagak that jih. Ha? Lôn meukeuluwarga teungku, nyan ureueng inong lôn, maaf, ini bukan mengumbar atau memang jak pujoe droe, tidak, nauzubillah. Ya. Ureueng kaya teungku, kantoran bak kantô peti, ya. Jadi, kita tahu diri lah, meulintèe kan, meulintèe harus tahu diri. Meukawen, tanyoe meulintèe biasa jih kan pajoh toh geutanyoe nyan. Tapi tahu diri, beuna utak sibeuôk meulintèe. Ladôm meulintèe ka. Yah tuan geubeudôh beungoh geuteujiek catok geujak u blang teungku. Meulintèe mantong teungeut, beudôh poh 11 nyan hana ulèe meulintèe nyan. Ha, pike beuôk. Man teungku geutanyoe kan hana buet, hana buet bèk neusangak i rumoh. Teubiet. Maka lôn ban-ban meukawen mi meutuah, tuan lôn, ureueng kantô kan, poh 5 ka geubeudôh éh. Manoe-manoe sarapan, siap-siap beurangkat kantor kan. Lôn tahu diri. Lôn seumayang suboh hana lôn éh lé lôn. Hana lôn jak ngon Honda kan, Honda le i rumoh hai ureueng kaya. Lôn lakèe tangen teuh saboh. Lôn peugah lé awet bak neuheun, lé kontrol E. Padahai muphom that ni droe ku. Cok, jak ju keudeh bak neuheun. Trok bak neuheun hana meupubuet teungku. Ha? Duek-duek rangkang droe teuh, rangkang, rangkang muphom lé. Ah, tai muphom bagah-bagah bacut jaweueb. Di haba tapeugah laju hana meutheun kan. na rangkang, boh lôn duek lôn. Santai kan suboh, hampir-hampir menjelang pagi kan ada fajar dia kan. Indah that Teungku bak neuheun, tapi pi rukok uroe teuka. Sabab nyoe rumoh Teungku hi that jong linteng na utak. Maka kujak lôn kunga na hi na utak, kuteubiet. Teubiet dudu barangkang droe, teubiet rukok. Teungoh kunikmati lôn suasana-suasana suboh. Tiba-tiba di lôn kalon dari kejauhan, jiôh udeh. Na rangkang di dia jiôh that teuboh, rangkang di teuboh. Lôn na ureueng tuha sidroe. Ureueng tuha nyan parang bak jaroe. Rupanya teungoh geutak-tak bulée ateueng, ateueng geutak. Singat lôn pakon geutak-tak bulée ateueng. Geulewat ureueng laén di sampéng lôn teungku geujak kontrol ié cit. Lôn tanyong bak bapak nyoe, "Pak, bapak tuha jih geutak-tak bulée ateueng keupeue nyan?" Supaya bék jimusom meuruwa meujabak, meuruwa bék musom inan. Karena meunyoe ipeugét umpung meujabak, anteuk jih kurek ateueng-ateueng neuheun nyan bolong. Óh ban ka bolong, maka boco eungkot akan lheueh keunoe bak alue. Oh, meunan. Nyoe peugah. Oh, ka jeuet, terima kasih, Pak. Bapak nyoe pi geujak. Ilôn lôn duek lom bak rangkang, lôn kalon dari kejauhan kan. Tiba-tiba di yup rangkang na raga, muphom raga mi? Ah, raga, raga keranjang, keranjang. Meude, oh, hai deh, tinggai cot iang, ina pu keranjang. Na raga saboh, raga. Jadi bapak tuha nyan lagée geucah-cah nyan kan, trép keudeh geu lam raga nyan. Ilôn dari nyoe lôn, peue geu lam raga bapak nyan. Rupanya Teungku, geucok lé bapak nyan aneuk asée rupanya, aneuk asée na dua aneuk. Geucok lé bapak nyan geutingku sineuk galak geuh karena mantong ubeut. Aneuk asée mantong mirah. Tari keudeh aneuk asée. Geucok lé bapak nyoe. Geupike lé bapak nyoe, hana mai kan aneuk tok, mai ka ijak. Geucok ju di bapak nyoe. Watée geucok sineuk, sineuk teuk iklik ju Teungku, ang ing, ang ing. Ideungoe teuk lé mai. Rupanya ma asée nyoe hana jiôh Teungku. Nyang pat bak ulée neuheun blah nan, teungoh imita bruk keupiting na, bruk-bruk bieng nyan untuk ipuwoe ibi keu aneuk nyan. Ék nan ma asée, hinoe gobnyan geucok aneuk asée. Bang geu ma jih nan, tuwoe geu aneuk inoe geuplueng. Seumaken geuplueng, seumaken ipicrok Teungku lé ma asée tu. Berhadapanlah dengan alue lueng raya. Meunyoe bak adat mi ha leupah tagrob, ha leupah. Ubé raya lu. Tapi karena yo that ka asée, leupah geugrob. Geupike asée han teuga igrob, asée pi leupah igrob. Sira geuplueng nyang geukheun, "Keupeue ilekée lé asée nyoe?" Kheun lé gob Teungku, "Ai, aneuk jih nyang pat lam limueng kah nyang kiban ilée." "Oh, gara-gara aneuk asée, cok pulang." Inan pelajaran lôn teumé mi, pelajaran. Peue pelajaran? Aneuk asée Teungku, ék nan Teungku gadôh aneuk gabuk ma asée, asée jameun. Asée uroe nyoe poh 2 gohlom iwoe aneuk hana gabuk sapeue Teungku. Nyang keuneuk peugah nyan. Droeneuh geutak-dok neudeungoe, neupike pané asée, nyang ka asée lawét nyoe. Beumeurasa, beumeurasa. Nyoe aneuk lôn, tanggong jaweueb lôn, meunyoe gadôh nyoe geulakée tanggong jaweueb lé Allah. Ummi, lihatlah bagaimana kenakalan remaja uroe nyoe. Lôn hana lôn tudoh aneuk droeneuh, tapi neusikalon siat. Lôn pernah lôn pidato di Banda Aceh Teungku. Bék salah lôn meunyoe dari lôn hana tuho lé arah inoe. Meunyoe teukeudi hana ureueng puwoe hana tuho lé keunoe ju. Oh, dari arah Krueng Raya nyan tupat, laju untuk meurumpok tutu ideh saboh. Dari tutu nyan Teungku. Pulam, pulam kan, pulam, hana deuh pulam keudeh tajai. Dari binéh tutu nyan, uyueb nyan keudeh ju, keudeh u binéh laôt Teungku. Daerah Keruncut sampai Salalun. Alian, siteungoh kureueng, siteungoh kureueng lheueh salat Isya, lôn paih teuntang nyan Teungku. La ilaha illallah, ngon dua mata lôn kalon Ummi. Inoe agak binéh panté nyan Teungku meutuwah, iteungoh kureueng. Lôn kheun bak supir lôn, "Walid, ai peugöt mai." Mangkiban gurée, "Treun, keuneuk trom lam ie mandua." Kheun lé supir lôn, "Gurée, enteuk hana jadeh tadakwah." Ha, keu nyoe ju dakwah Meulayu. Mantuk gurée awaknyan ramé, enteuk hana jadeh dakwah, ihambo tanyoe, nyang pi nyoe, iban jalan mat. Tajak ju lé beutroe keudeh. Troe keudeh lôn peugah bak panitia Teungku. Lôn peugah keu po aneuk miet. Lagée-lagée hana respon Teungku. Pakon meunoe ka geutanyoe mi meutuwah. Mi, ayah, Lôn pidato lagèe nyoe karena sayang, sayang kepada keturunan Aceh ureueng göt. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han ilèe kiamat donya nyoe meunyoe gohlom meutabu aneuk bajeueng di ateueh rhueng donya, han teumakot droeneuh. Teumakot tanyoe bèk sampai Aceh nyoe Teungku meutuah nyang menanggung akibat menyebarnya keturunan-keturunan bajeueng, na'udzubillah. Ureueng syiek lôn, dari segi tatanan hukum sudah hancur Teungku meutuah, hancur lé. Tan na peduli dari satu kelompok manapun, hana lé, semua mereka tinggal diam dan menikmati tontonan-tontonan gratis ateueh hancurnya generasi-generasi Islam Aceh. Soe Teungku nyang keuneuk angkat ukeue nyoe leubeh peduli kepada agama, kepada syariat? Hana peue tameulumpoe Teungku, melainkan kita sendiri yang bangkit untuk peduli kepada agama kita sendiri. Laén hana peue harap. Neu uroe keu uroe semakin marak, ya. Kenakalan remaja luar biasa. Tan soe lara nyan. Neupatéh bèk ya balon. Ukeue nyoe semakin brat lom hancô. Oh, hana patéh. Akan neuteumé kalon nantinya di media-media sosial ya. Iteumé lom perselingkuhan, perzinahan, iselingkuh. Maka jih, droeneuh nyang kana-kana lakoe, nyang lakoe neujaga beugöt-göt. Nyoe musém gadôh-gadôh lakoe lé nyoe. Nyoe, nyang dara-dara Teungku beuneupatéh. Hana patéh, ente neu haba nyoe Teungku. Nyang dara-dara Teungku asai ka hai teumé lé lakoe droe, lakoe goe ramah jih. Jangan peureulèe teu kan. Maka jih nyang kana lakoe dia jak-jak bak pesta kan, meunyoe na neubloe kelincing-kelincing atau bak leumo nyang na. Nikat bak aki lakoe Teungku. Taloe bak jaroe lôn. Bai kheun lé lakoe, "Lôn kuak boh bu lé jeuet, jeuet, taloe keunoe." Asai ka meugrak, kelincing, nah, dijak-jak. Meunyoe kon meunan, ka keuneuk preh. Pulom geutanyoe uroe nyoe kan, lalè ngon HP kan, lalè aju. Teungoh malam. Ka keuneuk pet mata, mantong lop. Lé pu talop hana teupeu. Meuteuoh sibuk that. Na peuet irigasi sang dua boh teuk gohlom deuh. Lop. Na Teungku, meuah. Ini kita sadari semua ya, kita nyoe kan penggiat media sosial kan, kita nyoe ureueng mat HP, termasuk ureueng peugah, na mat HP. Watèe ka teuneuk éh, putra nyang taeu nyang peue lé. Nyang manfaat that putra, nyang hanjeuet sateuk, hanjeuet singoh, nyang sibuk nyang peue lé ya. Aci neusadari keudroe lah. Mata kadang-kadang nunggu ka hai lé tableut. Tiga teuk bung teumé lop. Ladôm bukan, ladôm, ladôm. Ka teungeut dulu. Tapi mata dak meujeuet bèk pet beuteumé eu nyan. Tapi ureueng ka teungeut mata dah. Aneh kan? Geutanyoe hana teuingat tu. Puna bleuet lom, puna teuhah lom mata nyoe teuk beungoh. Hana teuingat nyoe keunan, lalè ju. Bayangkan, bayangkan. Lagèe nyan tabeudôh éh beungoh, tabeudôh éh beungoh, barangkasoe geuti kan? Banda eu ka peungeuh. Tabeudôh nyoe. Allahu Akbar, ka beungoh lom. Adak meudeh Teungku, peurumoh taeu ilèe, tanyoe lakoe. Nyang peurumoh, seutôt lakoe patéh. Nyang lakoe kalon peurumoh patéh. Nyoe ka ban jaga, mata gohlom gak teubleuet, HP raba lé, pah HP kèe. Kemudian kan peurumoh lé peumantong, peurumoh sampéng, keumanan? Nyoe kan HP. Lé cok HP Teungku, mata mantong meuék, babah mantong meuklép. Buka HP lé. Update status. Sang-sang penting that. Kan tabeudôh tatika igoe-igoe, taeu lé mantong udép, ya Allah, lé mantong neubi udép, ya Allah. Alhamdulillah, bersyukurlah kepada Allah, kan? Ya Allah, terima kasih mantong neubi lôn udép bak beungoh nyoe. Ya hana. Hana piké teupeu. Suboh pun apa ta, hana peureulèe teupeu. Lalè mandum geutanyoe teungoh disibukkan Teungku meutuah. Demikianlah pintarnya Yahudi Teungku. Watèe diciptakan HP, ada satu hardware di dalam komponen HP itu yang hampir-hampir menyerupai dengan cara kerja utak manusia. Makanya itu di-upgrade terus. Dari pertama kan dia jaringannya 8G ya, E pertama. Óh lheueh nyan 3G, G. Dari E ubah ke G. Óh lheueh nyan berubah ke 3G, 3G. Ditingkatkan laju-laju dulu. Óh lheueh nyan lheueh 3G, 4G. Jinoe 5G. Ada apa? Ya kan, hana ureueng jak pike nyan, Teungku meutuah. Hana meuteumé pike nyan, dia pakai ju kan. Nyan 5G nyan, ha, 5G, Nyoe kok toe ngon utak manusia tu, toe that. Lagée sistem kerja ulée manusia ipeugét HP. Maka, itanyoe terkontaminasi teungku secara langsung watée talop HP nyan, iteurimong lé nyang utak geutanyoe nyang hampir menyerupai dengan hardware. Maka jih asai talop, utak nyoe ibi seunang. Seunang, seunang. Maka rot talop sabe, talop. Bahkan meunyoe na ureuëng nyang peugah haba ka tuwoe, hana deuh tadeungoe su, lalée, ho lalée, karena utak nyoe identik dengan hardware HP peugét, carông kafé tu. Neukalon jinoe persatuan geutanyoe sudah mulai renggang. Treb-treb tiga na ngon tanyoe iwoe dari, peue kheun, dari Seulimeum umpamanya atau dari Aceh Barat, iwoe keunoe Banda Aceh kan. Awak nyan duek-duek ngon tanyoe, melepas kerinduan kan, persahabatan tanyoe awai. Ini kalian sadarilah, yang saya sampaikan, kira-kira iya atau tidak. Nanti nyan lagée nyang neucok kesimpulan. Taduek tu baik bak kafe, bak rumoh, bak kios. Ya, kita kan punya kenangan-kenangan lama kan. Tanyoe na kenangan-kenangan ngon tanyoe, thon-thon 2000-an, tahun 90-an. Karena sudah lama tidak berjumpa, ingin rasanya tiga-tiga taduek meluapkan kerinduan geutanyoe, dan cerita that-that jameun keudroe teuh. Senang kita kan? Tapi watée meurumpok, sibuk, nyang ideh sibuk ngon HP. Ideh sibuk keudroe, inoe sibuk keudroe. Nyang tapeugah putra hana peugah. Enteuk malam takheun, "Hai, watée pi ka seupôt kan, karab mugreb. Enteuk malam tateubiet jeuet." Pat duek. Nyang peue nyang taneuk bahas, kita sudah tidak ingat. Nyoe keumeunoi peulalée jalan pikiran utak manusia. Maka kata Rasulullah tidak salah. Semakin akhé zaman, semakin jiôh singoh watée ka toe that ngon kiamat. Ulée manusia rata-rata disibukkan dengan perkara-perkara duniawi tanpa memikirkan bagaimana nasib kita nantinya ketika tiba-tiba kita menghadapi kiamat dunia. Nauzubillah. Nyoe Teungku meutuah, teungoh lalée that geutanyoe manusia. Hana pernah terpikirkan. Tanyoe hana pernah teuingat ni. Padahai nantinya yang perlu kita persiapkan ialah perbekalan untuk geutanyoe kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana treb sapo mi. Siat sapo geutanyoe tamudeb, ayah. Aduen lôn nyang meutuah nyang berbahagia. Sebentar lagi. Geukheun sebentar lagi, teungoh tamén-mén, teungoh tagrôp-grôp, reubah sakét meuninggai. Reubah sakét meuninggai. Eh, kok gadôh? Malam nyoe mantong, coba kalian bayangkan berapa banyak saudara, teman, kerabat kita yang telah kembali ke hadapan Allah. Hana lé sajan geutanyoe. Bukankah ini satu teguran kepada geutanyoe untuk tidak terlalu lalai dalam menjalani roda kehidupan dalam hal keduniawian? Tapi keu tanyoe, awak nyoe ka leupah beurangkat, ka iwoe bak Allah. Meunyoe tiba-tiba lôn paki, apa yang sudah saya persiapkan, Ummi? Na geupeugah jih nyoe hana. Biasa bak-bak spanduk nyoe, spanduk pih lagée hana yakin, lagée hana jadi. Amdeh sigaga kan geu spanduk PD, kiban dipeugah spanduk, bibir raya spanduk, ngop-ngop tanyoe spanduk tu. Jeuet cit nyoe, alah pina, dia pitan. Teungoh bubut bak nyoe bacut teuk jadi Trump bacut teuk. Biasa na peugah seperti yang dikatakan Teungku protokol tadi kan, dari hitungan Hijriah kan 1446 Hijriah. Jadi, inoe peugah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah atau 2 Desember 2024 Masehi, kan demikian inoe kan. Tapi bukan ini yang dipersoalkan masalah spanduk, tidak. Ya, jangan salah tu. Lôn Umi lôn keuneuk peugah, malam nyoe jalan thon Hijriah 1446 ka. Donya nyoe neujok keupada nabi dan rasul siuroe sapo. Nyoe neuingat mandum nyoe tuan, neuingat. Siuroe sapo. Satu hari maknanya, satu hari akhirat bandingannya 1000 tahun dunia. Siuroe akhirat, 1000 thon donya. Keu nabi-nabi nyang laén geubri lé Allah siuroe sapo. Arti jih 1000 thon donya, 1000 thon sapo donya nyoe. Keu Nabi Muhammad geubri leubeh, pakon Teungku? Karena umu Nabi paneuk. Padum umu Nabi mi? 63 thon 4 uroe, leubeh kureueng, ya. Neubri lé Allah. Karena umu Nabi paneuk, maka ibadat pun yang dikerjakan oleh umat Nabi Muhammad itu ada gandaan pahala. Kenapa? Karena umu paneuk-paneuk tanyoe. Dilikot nibak nyan, umunya pun ditambah oleh Allah. Meunyoe keu nabi laén 1000 thon sapo, keu Nabi Muhammad satu hari setengah. Artinya, 1500 thon. Ini perlu kita ingat bersama ya, supaya bèk teugeuranceng that keudeh lam udép nyoe, teugrôp-grôp keudeh tapike, peue habéh lé donya. Karena kan mereka senang ipeutamong ideologi-ideologi kafir, wah. Mana ada namanya kiamat? Igoe ipeunafi teungku. Kiamat donya nyan termasuk rukun iman geutanyoe teungku. Apabila geutanyoe ka memang mengakui dan mengiyakan, tadan lam hati bahwa kiamat ini tidak ada, maka kafir hukumnya teungku. Kafir tu. Uroe kiamat nyan adalah bentuk keadilan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, di mana di dunia banyak terjadi kecurangan, kezaliman. Nanti tiba akhirnya, di akhirat nanti akan kita temukan lewat keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka na uroe akhirat teungku, ureueng syik lôn, taingat teuk 1500 thon keu Nabi Muhammad. Malam nyoe 1446. Padum thon teuk mangat meurumpok ngon 1500? Nyan kan, ka hana trép lé nyoe. Enggak, sekitar 40 sekian thon teuk, 40 thon sekian. 40 thon. Berarti 40 thon umi dan ayah. Taroklah aneuk miet nyoe. Iteumé rayeuk aneuk miet nyoe sagai teungku. Hana trép lé. Putra teungku hana trép, kiamat. Tapi bèk meunoe. Bak saboh teumpat lôn pidato, lôn peugah ilôn, "Umi, nyoe tanyoe kiamat hana trép lé nyoe. Kiamat ka toe that, toe that ngon kiamat." Teungoh lôn peugah-peugah nyan, di dalam hadirin penonton nyoe, na ureueng nyang ka umu 72 ka. Geubeudôh ureueng tuha nyan, geudong ikeue panggong. Geutunyok jaroe, "Teungku." Ai, tanyoe teungoh tapidato. Teudong lah tanyoe kan. "Putra Bapak, Teungku lôn keuneuk teumanyong." Wée lôn, "Ai, Pak, nyoe teungoh dakwah nyoe." "Nyang keuh teungoh dakwah keu maka keuneuk tanyong." Beujeuet si bèk trép-trép that, "Peue neuk tanyong, Teungku?" Geupeugah lé bapak, "Teungku, lôn dari manyak lôn jameun kujak bak dakwah. Pat-pat na dakwah mandum na kujak droe." Kon keupeue neujak peugah nyan hinoe, kupeugah ilôn kan? Kon nyan Teungku keuneuk peugah. Dari manyak kudeungoe haba pendakwah, kiamat ka toe. Tanyoe hana trép lé, ka toe ngon kiamat. Malam nyoe lôn umu 72 ka. Kujak bak dak droeneuh dakwah, droeneuh pih neupeugah, "Kiamat ka toe, kiamat ka toe." Nyang seubeuna jih keuneuk tanyong kiamat pajan lé. Nyan meunyoe nyan pertanyaan teutap teudong lam fa nyoe. Singat droe kuya bua nyoe peue lé nyan. Gobnyan hawa geuh neu kiamat, geupike kiamat lagèe pasar malam Teungku. Lagèe PKA, na ék-ék ayôn geupike kan. Neupeugah lé Nabi Muhammad Teungku, Nabi Muhammad yang menyatakan ya. Kan Nabi Muhammad pernah didatangi oleh malaikat Jibril, ditanya oleh malaikat Jibril, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, lôn neuk tanyong bak droeneuh. Engkau kan kekasihnya Allah. Bahkan droeneuh meuteumé kalon Allah kan, maka pasti droeneuh teupeue." "Peue treuk?" tanyong lé Nabi, "Sebenarnya kiamat pajan?" Jadi geupeugah lé Nabi, yang bertanya dan yang ditanya sama-sama tidak paham. Kheun lé malaikat Jibril, "Mungkin man droeneuh hana muphom." Hai hana muphom, hana geupeuphom lé Allah. Hana geupeugah lé Allah bak lôn, artinya nyan merupakan rahasianya Allah kan. Tidak, hana barangkasoe nyang untuk geupeuphom lé Allah tentang kiamat. Sahabat juga bertanya, tanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, sebenarnya kiamat itu kapan terjadi?" Peue geujaweueb lé Nabi, "Ketika kiamat itu terjadi, apa yang sudah engkau persiapkan sebagai bekal kembalinya engkau ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Maka umi nyang meutuwah, kiamat, berbicara tentang kiamat ya, kiamat itu digambarkan dalam Al-Quran, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Ketika bumi ini digoncangkan oleh Allah dengan goncangan yang sangat dahsyat, "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Maka apa yang ada di bumi dan di langit semuanya hancur bertabrakan dan berterbangan ibarat kapas. Hana yum Teungku, mupok ie laôt ngon ie gunong teupok. Nyoe lah kiamat. Wa qalal insanu ma laha. Maka ketika itu manusia semuanya dalam kebingungan. Ma laha, ma laha, apa ini? Pakon meunoe, peue ilée nyoe? Semuanya mereka akan ketakutan. Hampir-hampir sama apa yang kita rasakan di tanggal 24 Desember, oh, peue kheun, tahun 26 Desember thôn 2004. Pernah geutanyoe rasakan nyang gempa nyang hana pernah lom geutanyoe rasakan. Batée tatem na, semua dalam hati manusia, Teungku, yang merasakan gempa dahsyat nyan, semua, "Ya Allah, peue ka kiamat, peue ka kiamat." Akankah nyoe, Teungku, akan talakée lom bak Allah? Maka perlu kita sadari, Umi. Sigohlom atra nyan terjadi kehancuran lewat goncangan dahsyat, neupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa sigohlom nyan akan terjadi dilée mi, huru-hara kiamat. Bék ilée keu kiamat, huru-hara, keugaduhan, keukacauan nyang sifatnya global, seluruh dunia kacau ureuëng, Teungku. Prang sabe keudroe, prang saudara, poh mupoh, meuroro darah, tidak mengenal saudara sekandung, Teungku, semuanya akan saling membunuh. Mereupah kekuasaan. Nyoe akan geutanyoe hadapi, Teungku. Nyoe watée nyoe ka teujadi, Teungku meutuah ayah nyang berbahagia, maka neupeugah lé Nabi, meunyoe ureuëng nyang meuheuet that geukalon kiamat, na neuteu'oh peristiwa kiamat, kata Nabi, Umi, lôn tanyong bak droeneuh, melahirkan na sakét? Oh, nyang jaweueb ureuëng nyang ka lheueh pernah melahirkan, nyang gohlom kawin, ulo-ulo. Melahirkan sakét mi, sakét. Kamoe agam meupunyueng atra nyan, walau kamoe hana pernah melahirkan, tapi kami juga dapat merasakan bagaimana sakét watée geutanyoe melahirkan anak. Ureuëng syiek lôn, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana dahsyatnya peristiwa huru-hara kiamat. Bagaimana? Andai kata, Umi, geudong ureuëng inong nyang teungoh hamil, saboh banja geudong. Geudong saboh banja. Semua mereka dalam keadaan hamil, kan? Baik itu hamilnya 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, itu tidak disebut. Pokoknya sedang hamil. Geudong meubanja. Geukalon peristiwa huru-hara kiamat. Ureuëng syiek lôn, ureuëng inong bunoe nyoe lôn lakée meu'ah kepada ureuëng inong ya, Umi, nyoe meunoe neudong mi, droeneuh teungoh mumé. Neukalon huru-hara kiamat, meu'ah. Aneuk miet nyang na lam kandungan teusut keudroe mi meutuah bak neudong nyan. Meu'ah mi beuh. Teusut, mandum teusut. Geukalon huru-hara kiamat. Neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, peue hana sakét?" 100 goe leubeh sakét huru-hara kiamat itu merupakan azab bagi mereka yang sempat menyaksikan dan meuteumé kalon huru-hara kiamat. Makanya hana meunyoe sakét, itu biet aneuk miet, pat leubeh sakét, dahsyat that mi meutuah. Maka neupeugah lé Nabi, apabila na aneuk-aneuk miet cucut nyang lewat lagée tanyoe mi, idong secara beubanja meunoe. Semua mereka menyaksikan huru-hara kiamat. Bak idong nyan putéh ôk tuha bak idong. Dub nan adeueb Allah, Umi nyang meutuah. Peue lom nyang geutanyoe sibukkan, apa yang kita lalaikan hari ini sampai melupakan perintah-perintah kewajiban yang diwajibkan oleh Allah. Ibadat kita sering kealpaan. Bahkan tempat-tempat ibadah sudah mulai sepi. Ka mulai sunyi daripada peribadatan umat Islam. Apakah kita cuma menyandangkan akan titel ataupun jabatan geutanyoe sebagai umat Islam, geutanyoe sebagai umat Islam Aceh? Tapi ureuëng bak tempat ibadah kenapa sudah mulai mundur? Ureuëng syiek lôn, ini adalah jawaban ada pada diri pribadi kita masing-masing. Pakon tempat-tempat ibadah nyoe hana treb lé, geutanyoe akan meurumpok ngon buleuen suci Ramadan. Akankah enteuk buleuen Ramadan hana ureuëng seumayang taraweh? Meunyoe uroe nyoe tidak kita tingkatkan kualitas dalam peribadatan kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa Taala, lôn khawatir, aduen meutuah, lôn khawatir bahwa di Ramadan nantinya geutanyoe akan mengalami merosotnya ureuëng ibadah di setiap tempat-tempat ibadah. Nauzubillah min dzalik. Ureuëng syiek lôn, béklah meunan. Uroe nyoe mi, tanyoe jeuet tapeugah, maulud mantong mi, maulid Nabi nyoe, maulid Nabi. Na ureuëng mi nyang berani mengeluarkan statement, ya mungkin bukan orang Aceh ya, lôn khawatir, lôn yakin nyan kon ureuëng Aceh. Cuman dia sudah berdomisili di Aceh. Peue peugah? Ilôn meunyoe kuingat keu maulid Nabi, icah. Itu pih bahasa. Ilôn meunyoe kuingat keu maulid Nabi, cukup icah. Nyan sama dengan bahasa nyan, kita buat persamaan kalimat ya. Sama dengan meunyoe kuingat keu lahé Nabi, icah. Nauzubillah. Murtad. Keudeh teubiet u luwa Islam. Hana peue mayang. Di Banda Aceh marak that, Teungku, marak that. Nyang peureté peue bid'ah maulid. Nyang ceurapée nyan barangkapat na, Teungku. Keu hireuen, Teungku. Asai ka tapeugah maulid, bid'ah. Ma, dan ka carông raya. Memang beutôi Teungku ipeugah lé awaknyan bid'ah nyan, bagi awaknyan, itu bukan bid'ah dari segi khauri, Teungku, bèk salah-salah. Bid'ah bak peuteubiet péng, nyan bid'ah. Hana patéh, neupeugöt laju maulid Teungku, ka lheueh neupeugöt. Neusie kaméng, neusie manok, neusie iték-iték saboh, eungkôt mulod, eungkôt surée, nasi leumo dua nyoe, ka lheueh neuhidang, neujak bak peureuté bid'ah neujak peugah, "Pak bid'ah, pat maulid ka masak, tinggai uet," neujak lé neujak uet mantong. Cit neu ijak han, itu ka lheueh kutés. Maka jih beurani kupeugah. Nyan ijak Teungku neu watèe pajoh lagèe ureueng sibuleuen hantom geu eungkôt sie. Yang lucunya kan, tadi kan bid'ah. Giliran meurumpok ata pré, itu jeuet tamah lom. Itamah. Bahkan meunyoe talom Teungku, na imè kantong na puwoe lom. Pak cit bid'ah. Nyan peunyakét-peunyakét meunan kalian harus hati-hati Teungku beuh. Nyoe peundangkalan laju-laju dirusak. Ini Banda Aceh sudah menyebar penyakit-penyakit nyan. Bahkan uroe nyan na jieu keudeh u Bireuen ya, model tueng ie seumbahyang model baru. Nyan payah kupeugah bak droeneuh, takot ka itamong keunoe. Karena uroe nyoe teungoh marak that aneuk-aneuk dara ya, adék-adék lôn nyang meutuwah, untuk peutari droe, maka jih neu uroe nyoe ureueng inong peutari-tari tu. Oh, lagak-lagak. Padahai teubiet lam lauteun, tapi tari cit. Ayo. Kana ngon peutari droe uroe nyoe pakai skincare ma geuh. Nyang kali geuh jidompol jumoh geuh ka lagèe jumoh filem karton nyan. Kok rela-rela kan, boy. Ilôn teupeu aneuk SMA ka pakai lipstik, ya Allah. Memang biet rela ka. Nyan nyang pakai-pakai skincare kan, supaya glowing nyan. Nyan bagaih that teupeungaruh nyan peunyakét-peunyakét lé nyoe. Ilôn teungoh lôn seumeubeuet Teungku kan. Geupeugah lé ureueng nyang beuet bak lôn, "Teungku, peue na model tueng ie seumbahyang model baru na?" Padum boh model? Lôn peugah ilôn meunyoe untuk menggugurkan akan najis ya, hadas kecil, itu satu dengan wudu, dua dengan tayamum. Nyang lôn teupeue meunan meuga kalau Islam. Na nyang keu lhèe Teungku, hana, dua boh. Meunyoe hana ie, tayamum. Meunyoe na ie, wudu. Nyang Islam meunan mengajarkan. Kan, tapi idéh bunoe laén lom kejadian, gurèe. Kejadian peue? Cara tueng ie seumbahyang model baru. Ya kan kita penasaran kan? Lôn tanyong bak awak nyoe. Kiban tueng ie seumbahyang model baru? Neu mi. Teungoh ka neuteumé nyoe. Nyoe teungoh awaknyan menyebar nyoe. Di Aceh jan, cuman mereka mungkin belum ada pluit ya. Pluit untuk kerja. Pluit untuk terang-terangan. Ini belum ada perintah. Tapi intinya mereka sudah ada di Aceh. Neupatéh bèk neu keu nyoe. Dan hana soe nyang tijeuet tam Teungku. Hana soe tijeuet tam. Inilah maknanya mereka menggaung-gaungkan HAM, hak asasi manusia. Enteuk watèe geutanyoe tacok tindakan, geutanyoe keunong HAM Teungku. Hana patéh neucetek sikrek haba lôn. Gob kai reuncana ineuk panco nyoe, bèk na lé geular Serambi Mekah Aceh Teungku. Jineuk panco Aceh nyoe. Enteuk neu haba lôn. Nyang meunoe cara tueng ie seumbahyang model baru tu. Lheueh jibuka kran, nonton ie nyan. Ie kran nyan, yue nonton. Ka seb ka hék, yue peusapat aneuk jaroe mandum meunoe. Theun ie. Nyan bagaih that nyang teupeungaruh nyang peureuté skincare, skincare bunoe nyan. Nyoe, awak nyoe bak pikir kan skincare kan mahal. Meunyoe bolak-balik dalam satu hari lima kali kita harus berwudu, pajan pakai skincare. Pakai luntur lom, meukiban cara? Cok model wudu meunan. Cara enggak kan? Yang pertama diciptakan produk nyang bunoe untuk peulagak droe. Ban ka lagak, ureueng leubeh pikir keu lagak nyan. Perintah Allah untuk ibadah melalui tueng wudu, hana lé pikir gob. Nyoe meunoe cara rusak geutanyoe generasi Islam. Maka sadarlah wahai bangsa lôn, Aceh bangsa mulia di ateueh rhueng donya, sadarlah kalian. Siateuek Teungku meutuah akan secara terang-terangan mereka memainkan peran untuk merusak karakter-karakter Islam. Padum droe ka ureueng Aceh Teungku nyang tamong Kristen. Watèe lôn peugah lagèe nyoe, apa tugas mereka? Mereka digaji, dibayar untuk apa? Merekrut anak-anak Aceh untuk dikristenkan. Bèk neupatéh. Uroe nyan tiga sempat tersebar di Aceh, Audek, Tidek, macam-macam tu, yang dek-dek, semua mereka sedang memainkan peran di seluruh penjuru dunia ni. Baik itu dari jalur sosial, bantuan, ya. Bantuan ni memang hana tadeungoe kan? Pasal bantuan kata yang ju. Oh, hora tu ya. Orang tamong lam gampông ku peunang, nyan ni ka tampeuen. Makanya itengok rot bantuan, rot kesehatan, oleh nyan rot peulom, macam-macam. Obat-obatan dia. Igak tamong laju. Iracun laju aneuk-aneuk generasi Islam Aceh. Alhasil apa? Nantinya yang saya khawatirkan, Bu, yang saya khawatirkan. Bak tampông-tampông masjid, tampông-tampông rumoh Allah, na lambang bintang buleuen nunggu, itu nantinya tidak mustahil aneuk-aneuk geutanyoe ureueng Aceh nyang ka rusak uroe nyoe teungku, han tatem pakoe lé, merekalah nantinya yang bekerja sebagai kaki tangan Yahudi dan Israel untuk jigantoe teungku. Ha, buleuen bintang nyang na lam tampôk meuseujid, iyue rubah keupada palang salib. Nauzubillah. Gob memang nyan peureulèe. Dibilang orang begini kan, man teungku ék nyoe Cordova teungku di Spanyol. Ah, cukup bayeue masjid Cordova nyan. Cordova teungku watèe jineuk reuloh teungku, hana payah reuloh bangunan, cuman fungsinya saja dialihkan. Jeuet gereja teungku. Masjid Cordova. Ci cobalah neucek sigoe-goe teungku nyang lôn peugah. Nah. Tanyoe uroe nyoe jeuet tapeugah barang-barang kapu ju watèe ka keujadian singoh akan neuklik, neumo, neuranggong, neurok ie mata, ini semua tidak akan kembali. Ureueng syik lôn, berpikirlah sekali lagi bahwa bagaimana kondisi Aceh hari ini cukup miris. Apalagi hasil-hasil Aceh uroe nyoe teungku kan, yang pencuri tingoh-tingoh memang berkeluyuran, di dumpat na awaknyan. Nyang barosa siat watèe ka taneuk peureulèe gah ka tan. Ayeue ka. Trok bak gah icu alèh atra ma ikai pih hireuen ku. Inoe na langkah-langkah gah tu. Meunyoe na neutot, payah lé ma keudeh. Pangkalan-pangkalan asèe ya. Hai tanyoe nyang peureulèe uroe nyoe keu tanyoe hana lé. Awak nyoe berbisnis. Kita bukan tidak tahu ya, kan hana teupeue teungku, teupeue ya. Bisnis teungoh-teungoh malam ijak becak likot lipé, becak teungku imè bak keudè, bak keudè meuhai meubloe. Nyan meunyoe na polisi, umpama ya, ada seorang anggota polisi tidak terima umpamanya. Mereka kan mau nanya, "Emang na teungku?" Na. Lôn barô kutem peugah apabila na tindakan hukum dari pihak kepolisian, mè lôn, ulôn tunyok keudè-keudè nyang meunyetok akan gas-gas nyang hak subsidi kepada rakyat, ka mulai peubloe jinoe bak warong-warong, mereka stok teungku. Kan hana beuteupeue-teupeue. Ikeu awak nyoe, soe peugah, hana peureulèe peugah keu keudroe ku. Man peugah hana neucok tindakan, kita bukan aparat penegak hukum. Ha, ada apa kekuatan di kita? Tidak ada teungku. Kita tidak bisa berbuat. Melainkan aku kutu meunak-meunak keu keudroe keu bang keudroe. Lain pun bukan mah. Tapi kalian tenang, kalian tenang ya, kepada masyarakat, kaum muslimin, khususnya kita orang Aceh, tenang aja. Lôn kan kui nunggu. Uroe nyoe kalau kutelepon, gah LPG nyan nyang 3 kilo, 4 kilo, 15, 12 kilo nyan, uroe nyoe mereka dipersulitkan, mereka mempersulit untuk kebutuhan kita masyarakat. Hana peue teungku, tenang saja. Siat teuk, meunyoe jalan nyang teungoh kuprogram lé lôn Teungku meutuah, meunyoe jalan nyan gah-gah LPG nyan hana lagot lé teungoh, itet-tet bata keudroe, itet-tet kue-kue limang keudroe, hana lagot lé. Dan bèk neubloe lé, man teungku ngon peue tamagun. Enteuk itamong gas itu dia punya terminal. Di setiap kecamatan punya terminal besar gas. Penyalurannya lewat jalur tanoh, pipa. Itanom, nanti kita melalui meteran. Itamong bak rumoh tanyoe lagèe kilometer listrik, lagèe kilometer kWh. Nyang lagèe nyan teungku itamong tiep rumoh geutanyoe, isuntik langsung bak kompor geutanyoe. Udah berapa banyak yang kita pakai bak meteran takalon tu. Takalon bak meteran padum tabayeue. Kita bayar bulan tu. Nyoe kana, nyang keu lagèe nyoe meunyoe dipersulit rot model tabung gas 3 kilo nyan nyang jatah subsidi, dipersulit, bèk tabloe lé. Bah itet-tet bata keudroe ukeue, tanyoe tamagun ngon listrik. Ya, barang kapeue nyang peureulèe teungku culok cok. Cek. Mandum culok cok ju. Peue nyang peureulèe pun tatagun bu taculok cok, tacrôh eungkôt taculok cok, tatagun kulak taculok cok, tateugèt leumang taculok cok, lheueh taculok cok taprèh siat. Ban taprèh hana masak-masak, tacok kompor-kompor, tayue tip mat kompor-kompor. Nanggroe-nanggroe kaya, teuh uroe nyoe peue nyang tanyoe pakai dan. Minyeuk tabloe mantong barcode asèe nyan lé soe cipta keu pireuen. Enteuk taeu soe nyang pèp-pèp nyoe, makajih kupeugah sabe keu nyoe. Bu hai lé deungoe bu su'um bu tutong ju bunyueng. Kupeugah sabe keu. Kumah gini. Peugöt Aceh keu nanggroe kaya. Sebenarnya Aceh nyoe memang beutôi bukan nanggroe miskin ya. Aceh bukan nanggroe miskin, tapi nanggroe yang dimiskinkan oleh para pejabat koruptor. koh tu. Makanya siap-siaplah kalian, hai seperti pencuri-pencuri, nanti sebentar lagi Bapak Prabowo dan Menteri Keuangan Desa alias tim Inspektorat juga KPK akan terjun ke Aceh 2025, ya, lét mak saboh-saboh di Jakarta. Ya kan, macam-macam je lé beujeuet troe. Troe han troe, troe han troe. Hai atra ureueng gasien, itu je cupet. Oh, ya Allah. Leubeh parah bak dajil ka manusia. Hana sayang lé tu. Tanyoe dak meujeuet kan, beujeuet tabantulah fakir miskin kan. Ureueng-ureueng aneuk yatim kita bantulah. Nyoe ata-ata ureueng gasien tateujeuet ôn, berarti bukan manusia lah kalian, kan? Kalian menikmati berfoya-foya di atas harta ataupun jatah-jatah orang miskin. Pajoh-pajoh deungoe. Gohlom maté keu singoh akan kateumé rasa azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jih peunyakét stroke kok jai kaya Aceh. Nyan peunyakét wék-wék di Aceh, wék lé. Toh pencuri nyang jai that pajoh dagoe. Nyan dagoe pencuri nyan, i stroke rumoh-rumoh pencuri nyan. Idup peunyakét. Ipreh watée ka sép troe itamong harta, idoe lampôh, ipeugah keu peukheun warisan kepada anak bini mereka kan, nyan barô ieu lé peunyakét. Ah, meunan. Oh, keunong tu. Wah, keunong. Mulai itu. Nyang mubat keunoe habéh péng 10 juta, peubloe lampôh sawét idéh, atra fakir miskin jameun. Jatah peumatan GAM hana mupat cok teungku. Jatah tanyoe nyang koh muprang. Ibagi jameun hana mupat cok. Cue lé pancuri. Ka keunong teutroh. Eh, peubloe tajih lé. Jak u Singapura jak peuubat, han puléh pakat geuneuk peuhabéh harta nyan. Karena nyan kon hak awak kah, hak gob kacok lé awak kah, maka hak babeh dalam kesengsaraan dan geuadab lé Allah supaya kalian sadar. Beusadar nyan kon atra ma keuh, atra rakyat, pulang kepada rakyat. Ka geutegur lé Allah nam phon lom, berarti ceurapée lah keu ureueng. Hai kumpong beurah lé, habéh hayat nyan ka. Habéh hayat nyan. Neu kan, mereka kan memang benar apa kata Rasulullah, teungku hana meupiseuk. Meusineuk padé han meupiseuk, kata Rasulullah. Singoh neukalon teungku beuh ureueng berlomba-lomba hanya memikirkan mengumpulkan harta-harta mereka. Baik mereka itu dari tokoh-tokoh politik atau tokoh-tokoh agama, semuanya sibuk demi mengumpulkan harta untuk anak-anak keturunan mereka. Apakah dengan jalan yang haram sekalipun mereka tidak peduli. Nyoe ka trok ayah, ka trok. Mau percaya atau tidak, kalian terserah. Karena lôn dalam udeb teungku, kon kupikir keu droe, kon cuma kupikir keu peurumoh keu aneuk droe ku, tapi kupikir bagaimana nasib Aceh untuk akan datang. Lôn kuteumikir bagaimana kehidupan bangsa mulia nyoe. Apakah cuma sekedar menyandang itu status Aceh Serambi Mekah, Islam yang kafah? Kami dah mudah datang. Agama nyang na jalan di Aceh, tok hukum nikah ngon jak haji. Péng haji pih ka icu-icu di Jakarta. Péng haji, dana haji, kuota haji dicu. Nyang mantong ngedak si tanyoe tabek keudeh. Ih, tabek babak yah, keu ikeh tajan ku. Keu nama mantong keu pancuri hana tajan. Jameun kan ka lheueh geupeugah awaknyan ditabek keunoe u Aceh. Uroe nyoe ka balek, ureueng Aceh ka tabek keudeh. Peue nyang ipeugah ideh mandum ong. Nanti kan mereka ada ayat. Ayat tetap na bak ulama sok, nyan tetap na. Maka keu kutamong lam gampông kupeurunoe bangsa lôn, rakyat Aceh nyang mulia, kupeurunoe droeneuh ayah. Meunyoe jimé ayat, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum," kalian simak baik-baik. Beutingat droeneuh. Imé tetap ayat nyoe teungku, bahwa kita harus patuh kepada pemimpin. Peue nyang ipeugah lé pemimpin tanyoe payah tapatéh. Allah nyang peugah lam Al-Quran. Ulama sok, ulama jahat yang memanfaatkan ilmu-ilmu mereka untuk kepentingan para pejabat-pejabat yang zalim kepada agama dan rakyatnya. Nyoe neudeungoe bangsa mulia, neudeungoe. Nyoe keuh nyoe masa untuk taungkap kebenaran teungku. Apa itu Islam? Islam adalah agama yang memandang sama rata semua geutanyoe sama dalam pandangan agama. Tidak membedakan antara miskin dan kaya, kuat dan lemah. Tidak. Inilah yang didakwahkan oleh Rasulullah di tengah-tengah khalayak umat. Makanya tertarik kafir-kafir Quraisy nyan teungku dengan sendiri ikalon akhlak-akhlak mulia Nabi mereka dengan sendirinya memeluk Islam. Kenapa? Nampak Islam itu indah. Neukalon Umar bin Khattab, nyoe ka sering neudeungoe bak-bak ceuramah kan, tapi nyoe peureulée neupeugah, ngak lagak hi Islam beu, ngak lagak. Neukalon watée Umar bin Khattab menjabat sebagai khalifah. Watée nyan gubernur yaitu Amr bin As, sering that neudeungoe cerita nyoe. Watée gubernur Amr bin As teungku, tiba-tiba ineuk peugöt meuseujid peulebaran. Bah ineuk peugöt meuseujid keunong ngon gubuk Yahudi, sering kalian dengar, maka lôn koh mantong cerita nyoe. Meukeunong teuk ngon gubuk Yahudi tu, geukheun lé Amr bin As. Nyan gubuk nyan ka lheueh keudeh. Lôn keuneuk peugöt seumeujid. Ikheun lé Yahudi, "Bèk kalheuh gubuk lôn. Sabab ilôn hana laén atra kutok nyan. Gubuk lôn dan lôn keuneuk peugöt pih hana ngon kupeugöt. Lôn hinan teumpat kumuudép-udép." Geukheun lé Amr bin As, "Ini perintah daripada pimpinan pemerintahan. Saya seorang gubernur, saya perintahkan. Kah awak kah wajib kapatéh kepada pemimpin." Ya kan? Kembali kan? Makanya bèk tertipu nantinya. Geukheun lé Yahudi nyan, "Lôn hana kupeubloe, dan hanjeuet lheueh rumoh lôn. Meunyoe hanjeuet teutap payah lheueh. Rumoh kah kugantoe. Seumeujid keuneuk peugöt, penting that masjid." Ini adalah ajaran Islam yang sebenarnya. Ingat Yahudi, Amr bin As cuma gubernur. Ia teuh gubernur na presiden. Meunyoe lagèe nyoe keulakuan gubernur, lôn kulapor bak presiden. Presiden watèe nyan Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang memegang teguh amanah daripada Rasulullah untuk menjalankan Islam yang sebenar Islam. Tidak memikirkan untuk kepentingan beliau, untuk kepentingan daripada pejabat-pejabatnya. Tetapi yang dijalankan adalah Islam yang sempurna sebagaimana yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Ini yang dijalankan oleh beliau. Datanglah Yahudi. Ijak Yahudi bak Umar bin Khattab. Geuduek iyup bak kurma, Teungku. Hana meuhi sidroe khalifah sedang mencari jalan, yaitu menuju ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Beliau kehidupan serba kekurangan. Beuteupeue harta nyoe nantinya akan dimintakan pertanggungjawaban oleh Allah. Maka beliau ketakutan. Geuduek iyup bak kurma, lagèe ureueng mita seudeukah. Ijak Yahudi, jak peugah bak Umar bin Khattab. Na neuturi Umar bin Khattab, seorang khalifah. Geupeugah lé Umar bin Khattab, "Adapun orang yang engkau cari ada di hadapanmu." Karab han ipatéh. Yahudi karab han ipatéh bahwa nyoe Umar bin Khattab. Masa kehidupannya seperti orang miskin, lagèe ureueng mita seudeukah. Neutanyong lé Umar bin Khattab, peue na peureulèe ngon Umar bin Khattab? Meunoe, meunyoe droeneuh Umar bin Khattab, lôn neuk lapor, gubernur droeneuh semena-mena terhadap kamu orang miskin. Apa karena kami ini orang Yahudi? Agama kami Yahudi, bukan Islam. Berarti bisa dibantai oleh orang Islam kapan pun suka. Nyan watèe ikheun nyan lé Yahudi, Umar bin Khattab beungèh, Teungku. Bèklah kafé-kafé nyoe ikalon Islam nyoe seolah-olah agama yang ekstrim, agama yang dibantai gob. Tidak. Maka inilah amanah Rasulullah, geuyue peudeuh keindahan Islam. Neupeugah lé Umar, kacok tuleueng lam broh nyan, tuleueng unta dikeue ka ba keunoe. Icok tuleueng lé Yahudi nyan geugaréh ngon peudeueng Saidina Umar. Mang garéh nyan. Hana geupiléh sapeue, geukheun lé Umar bin Khattab, "Nyoe cok tuleueng nyoe, kajok bak gubernur siat Amr bin As." Memang hireuen Yahudi nyan. Keu kujak keunoe kuwa minta keadilan, tapi kon keadilan, tapi tuleueng keu ibi. Peue maksud lé nyoe? Kajak aju, kajak aju! Yahudi nyan ngon seumangat geuiwoe ju keudeh. Troh keudeh nyang meurumpok ngon Amr bin As. Bak ikalon gubuk Yahudi ka ilheueh. Ipeuduek ngon beko, Teungku. Ka mulai ipeugöt pondasi masjid. Seunang that awak nyoe peri pejabat-pejabat, Teungku. Teungoh menikmati, Teungku. Hasil kontraktor atau proyek mereka sedang berjalan. Kan tiba-tiba tu, trok Yahudi nyan jak jok bak Amr bin As. "Pak Gubernur!" "Ya, Pak." Gubernur nunggu watèe ijok tuleueng. Biasa gubernur hana ipeureumeun nunggu. Hai tuleueng, biasa gubernur kan mita asoe. Tapi gubernur masa nyan teuh meurumpok tuleueng, ya. Ya. Geukalon lé Amr bin As, teungoh geumat tuleueng nyan meutet-tet tuboh geuh. Yahudi pih hireuen cit. Aneh gubernur tanyoe meurumpok tuleueng ka putra teuma nyoe. Itanyong lé Yahudi, "Pak Gubernur, gubernur laén teuh meurumpok tuleueng iboh. Pih mita asoe-asoe mangat ijih. Droeneuh tuleueng meurumpok meukat-kat, putra ilèe." Beungèh Amr bin As. "Yahudi! Ikah kupeugah lapor keudeh bak atasan lôn. Hai hinoe lôn hana kurumpok keadilan. Saya tahu Islam tidak demikian. Pakon meunoe neujalankan Islam, maka saya berhak mengadu kepada atasan anda, yaitu Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu." Meukat-kat tuboh Amr bin As. Peue neupeugah lé Amr bin As, "Wahai kontraktor!" Hana jadi peugah seumeujid. "Peudong nyang rumoh Yahudi nyan." Kontraktor pih ni, "Gubernur! Tuleueng neurumpok inoe neukèe-kèe neudhôt. Nyoe tuleueng-tuleueng ma, ka na kateupeue nyoe. Isyarat daripada pemimpin kita Amirul Mukminin. Geupeugah lé Amirul Mukminin, "Hai Amar bin As, engkau selaku pemimpin, berlaku adillah kepada sesama manusia. Siapapun dia, tegakkanlah kebenaran-kebenaran Islam untuk membuktikan bahwa inilah agama yang sebenar-benar agama." Meukeut-keut teungku meutuah. Nyoe keuh cerminan kepada geutanyoe. Maka harapan geutanyoe bersama, marilah semua kita berbuat untuk Islam, supaya mereka memandang Islam nyoe adalah benar-benar agama yang sempurna, yang diwasiatkan, yang diberikan, dimandatkan kepada Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik lôn, lôn keuneuk peugah kisah beu. Di tahun 2020, lôn pidato di Lamteuba, kalau tidak salah saya, pokok jih daerah-daerah sinoe lah. Ha? Malam nyoe sinoe di Lamteuba, malam singoh di Blang Pidie. Jadi selesai pidato sinoe, kamoe istirahat laju ilée dikeue Masjid Raya. Istirahat dikeue Masjid Raya, lheueh salat suboh, istirahat. Kita kira-kira poh 6.30 atau poh 7 beungoh, beudôh kamoe beurangkat u Blang Pidie. Lewat Lhoknga. Ini kisah nyata ya, demi Allah. Neutanyong bak supir lôn, bék sulet lôn. Ka, beurangkat. Lôn nama jih mobil sudah jalan, peurubah kursi tetap éh. Karena kita butuh istirahat kan. Kira-kira lewat pabrik semen, lewat pabrik semen Lhoknga, geukheun lé supir lôn, "Gurée, na ureueng musibah ipai likot." "Pakon hana neudong teuma?" "Lôn kalon lagée kon ureueng Islam, lagée sang ureueng Cina." Lôn peugah bak supir, kita tidak diajarkan yang demikian oleh Rasulullah. Nabi geuajarkan geutanyoe tabantu siapapun dia, walau berlainan agama sekalipun dibantu. Ini sifat manusiawi, toleransi yang diajarkan oleh Rasulullah. Mari kita nampakkan kepada mereka bahwa inilah Islam. Lôn kheun bak supir, "Surut." "Tapi gurée, tanyoe ka jiôh." "Surut!" Surut moto. Pat gobnyan dalam, meunyoe sulet lôn, neutanyong bak gobnyan. Surut moto. Ka. Lôn kalon, maaf, doktor gobnyan, doktor beudah. Rok ot noe gitu. Maaf, ni maaf. Ban lôn teubiet lôn, iyo, doktor nyan. Rupanya saboh keluarga jih. Jih kak, na kak, na adik, na aneuk kak lom, na ayah, na mak. Ramé saboh moto Avanza Veloz barô jinoe. Nyang barô jinoe nyan, nyang agak ceper nyang bacut ngon moto nyan. Lôn kalon badan mobil itu terhempas dengan dinding buso di pinggir pantai Lhoknga, ka teupriek moto nyan, ka teupriek. Kakak doktor nyan beutôi ulée nyoe. Ka geuteumé geucok keudroe geuh. Ka, lôn jak ju keunan lôn. Ban lôn kalon ureueng teungoh ramé-ramé. Nyan bék salah lôn jam 8.30 pagi, hampir pukul 9. Ban lôn jak keunan, si doktor Cina nyoe karena rok ét meunoe kan, nyoe meunoe iplueng jih. Kupeugah lôn, "Jangan lari, jangan lari. Walaupun ka hi ke hi ureueng ngeuri meunoe, tapi ke aneuk batat, duek lé nyoe." Idong Cina nyan. Kupeugah lôn, "Kenapa ini, Kak?" "Kami musibah, Pak Ustaz, musibah kami." Nasihat deungon deng-deng nyan, trok anggota kepolisian bék salah lôn dari Kapolsek Lhoknga, kalau tidak salah ya. Oleh na trok tentara peuet droe. Lôn kheun ju bak Cina nyoe, "Kak, nanti kalau ditanya sama bapak polisi, bilang aja kakak nanti kakaknya saya. Kakak datang dari mana-mana mau ke rumah saya." Meunan ju neupeugah. Punyoe nyoe ju lagée nyan neupeugah. Pokok jih bék jai capo neupeugah. Trok ju polisi nyan, polisi nyan naik ulôn. Ijak ju bak nyan. "Ada apa ini?" Kan pihak kepolisian patutlah mencurigakan kalau ada kecelakaan. Karena kan siapa tahu nanti pengguna narkoba dan lain sebagainya. Bisa jadi kan? Itanyong lé polisi. "Ini motif kecelakaannya bagaimana, Kak? Apa ada makan obat-obat apa, obat tidur, obat tenang?" "Oh, nggak ada, Pak, nggak ada." "Ibu dari mana, Bu?" "Saya dari Kalimantan, Bu." "Oh, Pak, saya jemput keluarga saya di Kabanjahe." Pakon lôn peugah cerita nyoe karena na kamera. Nyoe kon atra sulet. Pakon lôn gunakan bahasa Indonesia supaya trok bak gobnyan. Nyoe kon atra lôn karang. Ini kenyataan. Ka. Dudoe lôn jak lôn, tinggal cuma nyang jak lôn. Assalamualaikum. Keluarga kamoe cit di Kabanjahe, dia jemput, dia jak bak kamoe. Lôn peugah lôn Kuala Simpang, nyang galak geujak Aceh Selatan, maka musibah. Oh, pun. Ini adiknya. Iya, ikheun lé Cina nyan. Polisi nyan sampai nyoe jak ngieng cit, diban cara, cara dua lé warna nyoe nyoe. Tapi beurangkat laju, ka aman lé Teungku, ka aman. Ikheun lé Cina nyan, jeuem ka 9.30. Pak Ustaz orang sini ya. Lôn peugah meunyoe kupeugah cerita lôn panyang that, panyang that. Nyoe uroe nyoe keuneuk udang inoe keuneuk bantu droeneuh. Bèk na tanyong cerita lôn, kutanyong cerita droeneuh nyang èt dong. Kok bisa kejadian meunoe? Ipeugah lé jih. Watèe ditreun Gunong Geurutèe Teungku, na uruek poh 5.15 minèt mantong seupôt, na uruek lubang. Jih hana ikalon lubang nyan Teungku, karena tajam that itreun, ban kanan ibanteng lam lubang nyan, gobnyan geubanteng setir, maka meuputa-puta moto Teungku jibanteng lah busoe nyan Teungku, binéh jalan nyan. Ka meunan cerita. Poh padum kejadian nyoe? Poh 5.30 le ka hana sadar lé kamoe lam moto. Moto ka teubiet asap. Dari poh 5.30, na trok bantuan, na trok ureueng jak tanyong bak lôn, "Apa udah ada bantuan, Kak?" "Belum, bantulah kami. Kami nggak ada saudara di Aceh. Banyak yang datang, tapi satu pun nggak ada yang mau bantu kami. Apa kami, karena kami bukan orang Islam?" Ilôn Teungku tersentak lam até lôn. Ya Allah, apabila ka iba ban nan Islam, lôn han kuteurimong, han kuteurimong lôn. Karena Islam ini indah. Lôn kheun bak dokto nyan, "Kak, Islam yang paling indah. Rasulullah itu nabi kami yang kami cintai. Beliau mengajarkan kami untuk terus menyebarkan Islam, bahwa Islam ini adalah agama yang paling indah. Kakak mau bukti? Boleh. Berarti meusidroe hana soe bantu kan?" "Nggak ada, Pak Ustaz." "Boleh saya yang tangani?" kutanyong. "Boleh." "Boleh, Pak Ustaz, kalau Pak Ustaz." "Pak Ustaz ini mau ke mana ya?" "Saya keliling-keliling Aceh. Kalau bulan Maulid, keliling Aceh untuk memberikan ceramah-ceramah agama." "Oh, gitu ya, Pak Ustaz ya. Mau Pak Ustaz bantu saya?" "Boleh. 5 menit saya kasih waktu." Lôn cok HP lôn bel ju, derek Banda Aceh tu. Moto derek ya. "Peue na, Gurèe?" "Hai, ka keunoe that. Beutajam, beutajam. 5 minèt. Ilôn ka lheueh kupeugah bahwa nyoe 5 minèt. Meunyoe troh 7 minèt, hi sulet kèe nyoe." Teunang, Gurèe. Muap iteugon gah jih. 5 minèt ka meutipèk dia tu. Ieu lé Cina nyan ka. "Pak Ustaz, 5 menit ya?" "5 menit, ka lheueh kupeugah ilôn 5 menit ka peue droe." Trok awak nyoe, "Pakon Gurèe?" "Bèk le that neumanyong. Cok moto, angkot, puwoe keudéh Banda Aceh." Itém lé Cina nyan, "Pak Ustaz, bisa dipercayakan? Itu barang-barang kami banyak loh di mobil." "Udah, Ibu tenang aja. Tenang aja, kupeugah. Semua biar saya yang tangani. Bang, moto neupuwoe ju keudéh. Kamoe nyusul i likôt." Ka, watèe nyan ilôn gohlom nong Avanza Teungku. Moto lôn moto Vios, Vios, Vios cek nyan, ya. Ubena keuluwarga jih kuangkot ilôn keumeundu lam moto. Wah. Ho peureulèe keuneuk jak. Ilôn ku Banda Aceh nyoe hana kutoe ho-ho. Moto gareman that. Hai ho nyang lôn jak, lôn kon ngon supir sampai lôn kheun, "Walid, nyoe keudéh Ulèe Lheue." Nyang meunyoe yue ba bak lôn maté hana kutupat Ulèe Lheue nyan ilôn ku. Hana kutoe ho. Jak u Banda Aceh ka sering nyoe. Karena tanyoe bukan tugas mè moto Teungku kan. Dan na supir. Peuék lé moto lôn mandum, gah ju moto lôn. Kheun lé dokto nyoe, "Pak Ustaz udah sering ya keliling-keliling Aceh?" "Oh, sering. Sering saya ini, kalau Aceh ini udah di luar kepala saya. Ibu mau ke mana tinggal bilang sama saya, semua saya antar." Nyan tinggal wék-wék nyan keu teungku, ho, u Mata Ie keu kupuék keudéh. Bak awak nyoe latihan tentera keunan, kai wék keudéh. Kheun lé awak nyoe, "Oh, Pak Ustaz, tadi kami minta diantarkan ke hotel loh. Ini kok kemari ya?" "Oh, ini bukan apa, tadi di sana agak macet, kita ambil jalan sini." Padahal aku toleh ke nyan. Weh, di keu keunan, dok tanyong bak tentera. "Bu, sebentar ya, saya harus merokok, Bu. Saya rokok nggak tahan kalau udah lama kali saya merokok." Padahai kon, kuat tanyong ke, "Ah, jalan nyoe toleh ke, ho jak nyoe." Ho nenek jak lé Teungku. Bukan keuneuk intat awak nyoe bak hotel Aceh, wak nyoe tupai ke. Iron salah jalan ko jiôh kayong. Neugisa lé keudéh na lim timpang peuet lampu merah, uneun iron, uneun keudéh. Nyang keudéh jalan batoh, nyang keudéh meurumpok. Oh, ka jeuet. Itanyong lé awak nyan ingin droe ku. Wah intat singkat mantong ureueng silôn. Dua intat. Trok keunan, lôn tanyong ilôn, "Bu, dari pagi tadi kecelakaan sampai sekarang udah pukul 12 siang. Ibu udah sarapan, udah makan?" "Belum, Bah." "Ya udah, saya antar Ibu ke rumah makan." Lôn jaga Teungku, lôn jaga. Kon keu lôn, kon. Ilôn keuneuk peudeuh bak kaphé nyan meunoe Islam lagak that. Lôn jaga. "Oh, Pak Ustaz, kita makan ya." "Udah, Bu, nggak apa-apa, Bu. Kami banyak bawa bekal tadi di mobil, kami udah makan. Ibu makan, biar saya yang jaga ini, Bu. Ibu tenang aja. Biar Ibu tahu bagaimana nanggroe Aceh Darussalam ini benar-benar berdirinya Islam yang kafah di seluruh Nusantara, Asia Tenggara, pusat peradaban Islam itu di Aceh." Itu ku dakwah aju haji nya, ku peugah aju. Teungoh ipajoh bu ingi ngon tulông nunggu. Bacut-bacut, kèe teuingat geupoh hana selera, kèe di baju bu nyang pun. Ai, nyoe ka macam-macam teuingat teuh. Dipajoh ju bu Cina nyan. Lé pajoh bu, lôn khé lôn bak ureueng meukat bu, bèk neucok péng. Kubayeue lôn. Ibayeue jih, "Berapa, Pak?" "Udah nggak apa-apa, Bu, udah dibayar ustaz." Ka keunong jiphon. Jiphon ka keunong ya. Ka boh keluarga tu. Iteubiet. "Sekarang kami antarkan ke hotel ya." "Ya." "Mobil Ibu tenang aja, nanti Ibu ambil di Medan. Ini diklaim asuransi langsung ke Medan. Ibu nanti pulang ke Kaban Jaya melalui Medan dulu, jangan dari sana lagi, Bu. Dari Medan, Bu, peugah. Aman pokoknya." Ikontak keudéh langsung u showroom, ka oke. Dua intat ukeue hotel nyoe. Ka trok ukeue hotel nyan itreun. Watèe itreun, iluek lam tah. Rupanya ka ikubah péng keu lôn. Nyoe unsur ribèe demi Allah. Ikeue mata lôn. Ikheun bak lôn, "Pak Ustaz, udah setengah hari terbuang waktu Pak Ustaz mau pergi ceramah kan. Tapi kayak gini Pak Ustaz mau bantu kami. Ucapan terima kasih kami Pak Ustaz, ini ada kami kasih uang sikit ya." Watèe ijok meunoe lôn eu, meucak péng bulat, ôn 100 ribèe meunyoe. Lôn surot dulu. Lôn peugah, "Kak, Bu, ini termasuk penghinaan kepada saya," peugah. "Loh, kenapa Pak Ustaz?" "Saya mau bantu Ibu bukan karena Ibu orang kaya. Bukan saya mengharap imbalan dari apa yang saya kerjakan, tidak, Bu. Nabi Muhammad mengajarkan kami demikianlah cara mengenalkan Islam kepada mereka yang tidak mengenal Islam. Bukan maksud saya untuk mengharap imbalan dari apa yang saya perbuat. Semua ini adalah ikhlas. Karena Islam mengajarkan yang demikian. Nantinya di hari kiamat, semua ada hari pembalasan. Saya akan dibalas dan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Taala." Umi dan ayah yang berbahagia, masyarakat Cot Yang bak malam nyoe lôn peutrang bak droeneuh. Di, apa kheun Cina nyan Teungku, ban saboh keluarga, jih kakak, aneuk keumuen, aneuk adoe, mak jih, ayah jih Teungku, mandum meunoe ikeue lôn Teungku. Ikheun jih kan, "Belum pernah kami mendapatkan seorang malaikat dalam Islam yang membantu kami sedemikian rupa, tidak mengharapkan imbalan." Meudrop-drop ie mata iklik Teungku. Mandum ureueng i luwa nyan mandum ilôn ton Teungku. Lôn teuingat, lôn ka teuklik lôn, lôn peugah, "Bu, Ibu nggak tahu Islam. Mereka memfitnah Islam. Mereka selalu memojokkan Islam. Ipeugah Islam teroris. Ipeugah Islam itu jahat. Inilah hakikat Islam. Biar Ibu tahu." Ipeugah Teungku meutuah, "Pak Ustaz, ajarkan kami Islam." Han bangga dia Teungku. Nyoe meunoe Islam, meunyoe lôn kucok tanyoe upah neujok lé droeneuh, apa yang mesti saya jawab nanti di hadapan Nabi Muhammad di akhirat nanti? Iklik meudrop-drop ie mata Teungku meutuah. Sampai pada akhirnya, lôn peugah, mudah-mudahan kalian ini nanti dijadikan Allah sebagai saudara kami yang seiman dan seagama. Ustaz, bimbinglah kami ke dalam Islam. Cok nomor HP tu. Cok nomor HP mulai dia chatting-chatting lah. Chatting lah, chatting lah. Hi, bila gak becu ji. Ada? Eh, dah aku tinggal aku meunoe. Nyoe ék prang Irak-Iran ke rumoh nyoe. Ya kan? Trok rumoh. Memang nggak ada bahasa-bahasa yang menyimpang dari status keluarga itu tidak ada. Bahasa-bahasa kutoh hana, nauzubillah kan. Tapi lôn bimbing aju kepada Islam. Ibu kan? Bolehlah Ustaz, nanti kami main-main ke Aceh singgah ya ke pesantrennya. Boleh. Boleh, biar kalian tengok bagaimana bimbingan-bimbingan Islam yang sebenarnya. Bukan seperti apa yang dituduhkan oleh mereka yang membenci kepada Islam. Tertarik tu. Ipeugah, nanti 1 bulan kemudian, oh, lheueh diproses moto idin, gua ka ijak lom u Aceh. Cuma lôn karena khawatir. Memang tantangan luar biasa Teungku. Tanyoe tinggal taneuk pupaih dah no. Namanya ureueng inong, Teungku. Ada ureueng inong barangkasoe inong Teungku. Tetaplah teumoh cemburu. Pulo miet tanyoe trép-trép tiga ka tajak, trép tiga tawoe. Ipike lé ma aneuk miet tanyoe, peue miet tanyoe i luwa. Lôn bék tabi penjelasan ureueng inong Teungku. Hek. Terakhir lôn cok lah kesimpulan, ya Allah, neupeumeu'ah lôn. Nyoe memang butuh bimbingan mereka untuk mengenal Islam, tapi rot noe ilôn brat. Nyoe teungoh kutulông, ideh ikleb ikei saboh piatan. Iban cara nyoe pike, lôn blok nomor Cina nyan, lôn blok. Lôn watèe nyan keunong pidato 8 malam di Abdya tu. Di Abdya, keliling Abdya. Itelepon Teungku hana tamong lé ka lôn blok kan. I Cina nyan saking brat that penasaran kepada Islam. Ka tuwoe lôn derek Banda Aceh, tapi na nomor HP bak lôn. Jalan lôn hana teuingat Teungku kan. Itelepon awak derek nyan Teungku. Ilé Cina nyan. Ipeugah, "Bang, ustaz yang tolong saya itu kenapa nomor HP-nya udah nggak aktif?" "Oh, nggak tahu saya. Sama abang ada nomornya?" "Ada." Abang nyoe hana muphom, jak jok tumbôi saboh teuk keu jih lom. Itamong lom, bagus, itinong lom gob. Tinggai pat cok lumbôi. Leubeh gibel lah lé abang nyang di derek nyan kan, lôn peugah, "Bang, bèk lé neupeureumeun, neubimbéng siat Cina nyan beutamong Islam. Lôn hanjeuet lé meulalui lôn, cemburu that ma namiet lôn," lôn peugah. "Lôn jaga hinoe keuluwarga lôn kana sinyak, payah lôn jaga. Nyoe pih penting untuk taberikan pemahaman." Demikianlah cara Rasulullah ureueng chik lôn. Maunya kita semua ini peduli kepada Islam, berikan penerangan, penjelasan, pengenalan kepada mereka yang belum mengenal Islam. Nyoe keuh tujuan Nabi Muhammad dia dakwah u kota Taif. Jipeupo aneuk batée tu. Sering kita dengar kisah beliau, jipeupo aneuk batée. Keunong bak pelipis, keunong bak tudong Nabi tu. Ayyuhan nas, wa'budullah. Hai manusia, sembahlah Allah. Gohlom beh geumusoh, po aneuk batée. Nyoe meunoe geutampung darah Nabi Muhammad. Malaikat Jibril yang melihat teungku, deugei geuh. Oh, kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, takheun oh mantong sigoe. Ha? Iakan saja Muhammad." "Apa yang saya iakan?" kata Rasulullah. "Takheun oh, iakan saja. Biar nanti Gunung Uhud itu saya campakkan bak kota Taif, biar semua mereka ini musnah." Dikheun lé Nabi, "Untuk apa? Saya diutus oleh Allah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Lôn lahé, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jibril, saya diutus oleh Allah sebagai rahmat, bukan sebagai laknat," kata Rasulullah. Man neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, demikian mereka menghina, ha? Mereka ilham kata Muhammad. Engkau memberikan pemahaman kepada mereka tentang Islam, tapi lihatlah apa yang mereka balas kepadamu, wahai Muhammad." Neukheun lé Nabi Muhammad, "Ureueng nyoe hana muphom dan hana ituri siapa saya. Kalau mereka tahu siapa saya, apa yang saya sampaikan, tentu saja mereka tidak berkelakuan sedemikian rupa." Ureueng chik lôn, peue neukheun lé malaikat Jibril? "Awaknyan meusidroe hana galak keu gata, hai Muhammad. Dari ureueng chik, dari mak ngon yah jih hana galak keu gata, Muhammad. Ateueh hana galak awaknyan, galak bak aneuk-aneuk awaknyan," kheun Nabi. "Mak ngon yah awaknyan hana galak keu gata. Meunyoe yah ya gengkong, aneuk ka teuntèe lagèe ceurapèe." Kheun lé Nabi, "Hai item bak ureueng chik, item bak aneuk. Meunyoe hai item bak aneuk, tameulakèe bak Allah, beuitem bak cuco-cuco awaknyan singoh." Neuleueng jaroe Nabi Muhammad, neumeulakèe bak Allah, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah petunjuk dan hidayah kepada kaumku. Sesungguhnya mereka tidak paham dan tidak mengenali siapa aku dan apa yang aku sampaikan ini hari, yaitu tentang pemahaman Islam. Ureueng chik lôn, neutueng doa Nabi oleh Allah Subhanahu wa Taala, tiba masanya bina penduduk kota Taif semuanya beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, dari yang tuha sampai aneuk miet cucut semuanya beriman bersih untuk menyambut kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng chik lôn, uroe nyoe jeuet takheun barangkapeue. Meu'ah, nyang membid'ahkan maulid, nyang beungéh ureueng baca seulaweuet, kop le. Mereka tidak paham sebesar apa nantinya kita membutuhkan Nabi Muhammad. Hana ureueng nyang hana peureulèe keu Nabi Muhammad, ureueng chik lôn. Hana. Jangankan kita orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, Yahudi sendiri, Yahudi pun peureulèe kepada Nabi Muhammad. Ureueng chik lôn, ketika bumoe nyoe ka geupanco lé Allah, ka geupanco lé Allah mandum. Neukheun lé Allah bak malaikat Izrail, "Nyang udeb ka abéh maté?" "Gohlom, ya Allah." "Soe lom?" "Para iblis dan syaitan." Neupeugah lé Allah, "Izrail, uroe nyoe nyang udeb-udeb wajéb maté mandum, meusidroe hanjeuet na nyang udeb." "Siap, ya Allah." Iblih watèe deungoe seuruan nyan teungku, jiplueng keudeh bak mata uroe teubiet. Bak mata uroe teubiet keudeh jiplueng Iblih. Ngon geutem jiplueng. Iteupeue nyoe sasaran Izrail keu Iblih. Iblih plueng lu. Trok keudeh bak mata uroe teubiet. Malaikat Izrail ka teudong. Neukheun lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk jak?" "Ai hana." "Peue hana, ho keuneuk jak?" "Keuneuk plueng." "Hai, kong kuplueng hai. Gui tiu dah droe." Uroe nyoe hana peue ka ikhtiar peurintah Allah, nyang udeb mandum wajéb maté, geurungkom lé malaikat Izrail. Maté ubé na para iblih, mandum maté. Malaikat geucok pulang. Geutanyong lé Allah, "Soe lom Izrail?" "Tinggai lôn, ya Allah." Malaikat Izrail pun dicabut nyawa oleh Allah, dengan izin Allah keluar nyawa, mandum hana lé nyang udeb, mandum ka abéh maté. Soe tinggai? Allah. Fi haqiqatil wujudi illallah. Hana lé bak watée nyan wujud kecuali wujudnya Allah Subhanahu wa Taala. Yang ada siapa? Hanya Allah. Allah dong bak neudong droe teungku. Peue neupeugah lé Allah, "Ho ka gata para peumimpin-peumimpin lam donya, ho ka gata raja-raja nyang tapeugah droe teuh raja, nyang tapeugah droe teuh peumimpin, di mana kalian pada saat ini? Adakah kalian itu seorang raja?" Nyoe pat raja, lôn raja. Allah geupeugah haba sidroe. Hana lé ureuëng teungku, meusidroe hana lé, ka abéh hanco sapan-sapan mandum nyoe. Allah geuciptakan kembali empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail, peuet droe teungku. Neuutus malaikat Izrail oleh Allah. Izrail, oh, malaikat Jibril. "Jibril, na lôn ya Allah. Treun keudeh u bumoe, treun u bumoe. Seutôt pat toh teumpat kekasih lôn istirahat. Pat toh teumpat kekasih lôn istirahat. Pat jak pugoe, jak pugoe ka troh masa." Ureuëng syik lôn, malaikat menerima perintah daripada Allah. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Terima perintah, malaikat Jibril pun dengan seketika turun ke bumi. Trok keunoe muka bumoe teungku, hana geuteupat lé pat toh kubu Nabi, karena kubu mandum ka rata. Bak kayée hana lé, gundukan tanah ka ateueh kuburan mandum ka abéh rata teungku. Malaikat Izrail pun kewalahan, hana geuteupat lé pat Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad, oh, malaikat Jibril geuduek ateueh tanoh nyoe, neupeuduek geulinyueng teungku, neutok-tok bumoe nyoe. "Assalamualaikum bumoe. Hai bumoe, pat saja terdapat kekasih Allah, Rasul Allah yang akhir, yang penutup sekalian Nabi, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangkitkanlah." Dengan izin Allah, teumpat neuéh Nabi Muhammad reutak bumoe. Reutak bumoe Nabi Muhammad pun keluar. Inilah bangkit pertama di kalangan manusia, Nabi Muhammad yang pertama dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn tuan sekalian, nyoe kuburan. Teuhah kuburan teungku. Neuteubiet Nabi Muhammad neuduek di ateueh kuburan. Neubuka serban. Na tanoh mengisyarah bahwa Nabi benar-benar memang geukebumikan di dalam tanoh. Na tanoh abée-abée di ateueh serban, geubuka lé Nabi geupruek. Ka gleh, baru geupakai kembali serban Nabi. Baru geukalon lé Nabi Muhammad. "Jibril, uroe-uroe nyoe, gata nyoe Jibril?" "Nyoe ya Rasulullah." "Uroe teuma nyoe?" "Muhammad, nyoe keuh nyoe nyang geupeunan deungon uroe kiamat, awal daripada kebangkitan manusia, nyoe keuh nyoe uroe nyoe." Nabi Muhammad laju geulisah, ayah, ummi, geulisah, ketakutan. Kenapa? Apakah beliau memikirkan istrinya atau memikirkan anak-anaknya, menantunya, cucunya? Tidak. Neubeudôh Nabi Muhammad langsung neutuju kepada malaikat Jibril. "Jibril, berarti nyoe awai uroe kiamat?" "Nyoe Muhammad." "Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat, umat lôn ho taba? Pakon seungue that? Umat lôn ho taba Jibril, peue ka katiek lam nuraka? Jibril, apakah umatku sudah engkau lemparkan dalam neraka? Jawab Jibril, jawab!" Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, keu sahabat lôn nyang seutia, hana lom na bangkét. Hana umat droeneuh ideh lam nuraka, hana lam syeuruga, tepat that. Manusia pertama yang dibangkitkan engkaulah, wahai Muhammad. Gohlom geubangkét umat droeneuh." Baru teunang Nabi Muhammad, ureuëng syik lôn. Ka geubangkét teuh geutanyoe mandum teungku, geupeudong blang padang mahsyar meureutôh ribée thon. Kon 3 minggu, kon sibuleuen, kon 100 thon, meureutôh ribée thon geuadée mandum. Takeudong blang padang mahsyar, dong mandum teungku, mandum dong. Hana peugah, hana jadual. Nyoe dong sekian, enteuk baru proses amal. Hana. Dong hana pemberitahuan sapeue teungku. Ka keutadong sabe-sabe. Kheun ureuëng, Na ureueng pép-pép inan Teungku? Na. Peureuté soe? Peureuté nyang meupép-pép lam donya, nyang idéh pép-pép cit. Maka jih neutanda aju nyang tukang pép-pép inoe donya keunan. Lam meunasah, peugah rapat, nyang tukang kacau rapat, nyang idéh tukang kacau cit nyan. Ureueng kapah mandum kapah, tu bak hanjeuet. Anggaran kali nyoe hanjeuet peugah lueng, teupeugah jalan. Laén kapah, sigoe nyang tukang kacau. Ibi keureutah, ibi keureutah siôn untuk jak cok breueh 5 kilo keunan. Na inoe? Nah, watèe tajak kantor camat kan kita antri kan, budayakan antri kan. Ya pakle nyoe memang tukang pép-pép. Kèe ikut antri di apa ni duri kèe lewat nyoe. Nah, ya, mudah-mudahan geuleunteu kèe, nah. Ladôm ureueng Teungku peureulèe bu bagah. Geukheun lé apa nyoe. Ui lé kah hana khanduri kèe nyoe. Kheun lé ureueng Beulade, ka peugah khanduri ju keudéh, ka peugah khanduri ju keudéh. Hé, apa nyan? Angkeu kuturi. Meunyoe khanduri soe kèe? Angkeu hana kutu soe. Bunoe ka peugah khanduri. Salah cit. Nyan ureueng klo nyoe Teungku, neu di akhirat, di akhirat neu. Ureueng geupeudong mandum. Di apa nyang pép-pép di donya nyan, hai geudong nyan. Wawon. Soe-soe geu-eu rupa jih na ngon, jameun donya na ngon tukang pép-pép dua geuh kan, bak keudè pép-pép, panti jaga, awai geudong pép-pép. Hai peue lé nyoe geupeudong deh-deh lagèe nyoe lé. Kan hai mandum tadong tanyoe kan? Mandum dong nyoe. Kai-kai udong. Kheun lé ureueng nyoe hai kadang kaduek. Anggah hana geuduek, hana geuduek kadang. Kai-kai buoh kudong, hai kadang kaduek. Ka bukan nyang kacau that. I donya pih ka lagèe nyoe, i akhirat pih meunoe. Pakon na puléh-puléh paléh nyan lé. Ka meunoe keuneuk maka pakeusi ho. Pakeusi pai. Ka teuhe-teuhe pak. Ka jak lé. Jak jua pam pép-pép nyoe jak jua pakeusi ya. Assalamualaikum pakeusi. Geuleh pakeusi. Bèk ka hôi kèe keusi nyoe. Bèk. Hinoe teungoh geulum-lum soe nyang pernah jeuet keu peumimpin lam donya, idéh lam neuraka geulheueh-lheueh. Ikèe bèk ka buka-buka keusi nyoe. Bèk. Jadi kheun lé awak nyoe. Pakeusi kon watèe nyang bak droen meunoe, droen kan peumimpin kan, pejabat di gampông, di donya kan. Keuneuk peugah lah bak Tuhan. Nyoe hai tadong treb-treb that. Kalaupun proses amal, mizan, ataupun timbangan lain sebagainya, proses jula. Nyoe tadong nyoe treb-treb that cai gudang. Geuleh pakeusi, hai kuraja hai, bèk tapeumumang kèe keunoe. Kah ék tadong kah keunoe kèe peugah bak kèe. Ikèe teungoh kupikir-pikir nyoe, teuka ya Allah, peue kujaweueb. Ka jak keunoe ka peugah nyoe, ka barangkali lé. Kheun lé awak nyoe. Pakeusi na tanyong lé Bapak Camat lé. Peue Bapak Camat geutanyoe? Hana kateupeue kah? Ka eu Pak Camat dipat ka ngop ih. Ka eu. Uroe nyoe pemimpin-pemimpin mandum kewalahan. Semua mereka ketakutan. Ikah bèk lé pép-pép meukusipak kah, kah kajak lé keudéh lé. Ureueng silom mandum yo tu. Hana soe teungku nyang jeuet bantu geutanyoe bak watèe nyan. Maka uroe nyoe bèk teucangklak teutat bak tasut lidah teuh, tapeugah bid'ah keu Nabi, tapeugah khauri mulod bid'ah, taneuk meuseulaweuet, hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi. Nyoe bak watèe nyoe teungku, bak soe taneuk lakèe tulông. Beudôh ureueng watèe nyan teungku saboh-saboh rombongan. Kheun lé awak nyoe, tajak bak Nabi Adam ya. Peubuet bak Nabi Adam, ya kita mengadulah, itu kan nenek kita kan. Tapeugah bak Nabi Adam, tayue bantu geutanyoe, tayue usul kepada Allah untuk proses amal. Beudôh ureueng saboh-saboh kelompok tu. Nyang man tateupat Nabi Adam pat teuh. Trok keunan ta-eu untuk papan penunjuk arah. Nabi Adam, nah, jadi teriak keudéh lah. Beudôh ureueng mandum jak tu. Trok keudéh na pos Nabi Adam. "Assalamualaikum, Nek." Kheun lé Nabi Adam, "Waalaikumsalam. Cucoe lôn nyoe?" "Nyoe, Nek, nyoe cucoe droeneuh." "Dari pane?" "Kamoe Aceh Besar, Cot Yang kamoe." Kheun lé Nabi Adam, "Oh, ka, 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 ka. Ah, peue na peugah?" "Kamoe, Nek, kamoe gadée lé Allah treb that. Treb that gadée, hana meujan watée lom nyoe, hana meututoe pih kiban kondisi, maka miak lapor bak droeneuh, Nek." Kheun Nabi Adam nyoe, "Peue teuma keuneuk lapor?" "Kamoe, Nek, droeneuh kan manusia pertama kan? Droeneuh diciptakan oleh Allah melalui proses dilahirkan. Artinya, anda kan punya kuasa. Neupeugah bak Allah, yue proses amal. Kamoe treb ka geupeudong." Kheun Nabi Adam, "Hai cucoe, ka ya protes Tuhan. Protes Tuhan. Meunoe cucoe, ka deungoe beuh, ka deungoe. Peugah lôn, ya Allah, sayang that cucoe-cucoe lôn, ya Allah, treb that ka na deh. Proses ju keudeh amal. Ka lôn peugah. Geutanyong lé Allah bak lôn, 'Adam, jameun soe yue pajoh boh khuludi?' Nyang peue kujaweueb keu nyan? Kujaweueb. Hana geuteupeue, bèk ka peukarat lôn cucoe, beudôh beurangkat." "Nek, Sampai até. Uroe nyoe hana sampai até meutuah, eh. Tapike keudroe, ilôn kupike keudroe ku. Ikah na masalah droe, ilôn na masalah droe ku. Kucok, eh. Beudah beurangkat, beurangkat. Nyan tara-tara jak meunan nyoe, tanteng di manék ho kamoe jak. Gajah orang tu gajah ju. Maho. Bak Nabi Ibrahim geude jak keu lagak. Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, dia sudah termasuk ulul azmi, geude gajah. Keu nyoe nyoe. Berarti Nek Adam hana pat bantu lah. Tajak bak Nek Ibrahim ya. Jak. Ka kubeudôh ureueng jak bak Nabi Ibrahim mandum nunggu. Meurumpok lom pos Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum, Nek." Kheun Nabi Ibrahim, "Peue teuma cicok?" "Kon, Nek, kamoe gadée." "Ka jeuet ka kuteupeu, ka kuteupeu. Beudôh beurangkat, Nek, meutuah. Bèk ka peukarat lôn keunoe." Kamoe nabi-nabi nyoe mandum na pertanggungjawaban di hadapan Allah. Uroe nyoe gata peureulèe ngat seulamat droe. Kamoe juga punya persoalan. Cicok, beudôh beurangkat. Nek, bak Nek Adam nyoe geuyue beurangkat cit keunoe. Droeneuh neuyue beurangkat ho. Keudeh bak Nabi Musa kajak. Nabi Musa carông that. Dia merupakan kalimullah, adalah rasul yang bisa berkalam, mau meututoe ngon Allah. Keudeh kajak. Beudôh nyoe ya. Nek jih hana pat, nek nyoe hana teupat. Tanyoe beurangkat bak nek leumbôi lhèe. Nek Musa, beurangkat. Beurangkat teuma dulu. Tu keudeh meurumpok lom pos Nabi Musa. "Assalamualaikum, Nek." "Peue teuma?" Kheun Nabi Musa, "Peue?" Kamoe ka lheueh meujak bak Nabi Adam. Nyan ka geuteupeue Nabi Musa. Carông Nabi Musa mi. Ka lheueh meujak bak Nek Adam, Nek Ibrahim ka lheueh pih. Geujak bak droeneuh. Ka kuteupeu doa. Doa, ka kuteupeu. Bèk lé ka peugah. Beudôh beurangkat bak Nabi Isa alaihissalam. Nyan hayeue ureueng mantong udép geuangkat lé Allah u langèt. Dia punya kuasa. Keudeh jak. Beudôh lom jak bak Nabi Isa. Trok bak Nabi Isa han teumé peugah haba tu. Han teumé peugah haba. Geukheun lé Nabi Isa, "Cuco, cuco, eh, cuco, hana lé teungku. Barang kaho jeuet kajak teungku." Ada, oh, cuco beuh, hana ureueng yang diberikan kekuasaan dan kebebasan oleh Allah melainkan Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Meutuah, eh, tok bak Nabi Muhammad teungku meutuah. Keudeh meunyoe ka jeuet jak. Nyang kalimat kan, keudeh meunyoe ka jeuet jak. Ma ureueng kok ramé meunan. Lam kawan nyoe, geutanyoe lah nyoe kan. Kheun lé awak nyoe kiban. Cit kujak, cit kujak. Bang ka jeuet jak. Keubuang kujeuet. Na teuingat watèe peugah khauri mulod tanyoe di gampông nyan. Di dusun Cot Rabo pu. Cot Kiro. Kheun lé awak nyoe. Na neumi muda tina neuguyang nyang beuhe that keuneuk jak bak Nabi Muhammad. Cit kujak, cit kujak. Pakat nyan watèe mulod uroe nyan nyang peugöt panggong nyan na ka teutok kèe. Panggong kèe beugöt. Beungoh kujak seupôt kuwoe sampai seumayang-seumayang tinggai bak kupeugöt nyan tenda nyan. Pede that teungku. Jak teungku. Nyang peugöt tenda meungaku lôn na kuberkorban keu Nabi Muhammad nyang magun bak khauri mulod umi-umi. Jak madu. Teungoh beurangkat nyan teungku keuneuk meunuju keu teumpat Nabi Muhammad. Soe teupeue teungku, lam keulawan na ureueng nyang han geujeuet jak teudong. Ureueng habéh beurangkat. Watèe awak nyoe ka habéh jak nyoe. Seumangat that jak. Bak lé likot, hana kajak kah? Kèe han kujeuet jak. Pakat? Kèe meunan bak Nabi Muhammad kupeugah nyoe han kujeuet jak. Kon ka peugah lé pakon. Di donya jameun nyang geukheun bid'ah khauri mulod nyang keu kèe. Ya, ka meusoe. Ya, iya, ka tutoe dulu. Na duek, tikang ka rauh teudong lom ureueng teungku. Ha, peugah kajak kah? Jameun teuh meuseulaweuet di meulasah nyang teunak-teunak ôn seulaweuet keu kèe. Nyang inan musoh mandum teungku ya. Beurangkatlah ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia, hana meusidroe nabi nyang diberikan kekuasaan. Bak watèe nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkit dan menuju neusujud Nabi Muhammad teungku meutuah dengan sujud yang begitu lama. Neukheun lé Allah, "Muhammad kekasihku, beudôh neuk meutuah, beudôh." Peue nyang peureulèe Muhammad tapeugah, maka berjalanlah proses amal. Soe nyang hana peureulèe keu Nabi Muhammad, ureueng syik lôn. Demikian geutanyoe dalam kehidupan nyoe. Watèe taingat bagaimana kinerja Nabi Muhammad, langkah-langkah beliau dalam menyebarkan Islam, inilah contoh kepada kita semua. Ureueng syik lôn, daripada Allah. Karena Allah yang mengajarkan, mendidik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah teungku gohlom geupeurintah tanyoe awai geukeureuja keudroe. Apa contohnya? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Baru geupeurintahkan kepada tanyoe kan? Itu kalimat Nabi Muhammad teungku neupeugah bak para sahabat, peue teuma neupeugah. Mangat neueu contoh, uroe nyoe tanyoe cuman lagak-lagak untuk tapeurunoe gob, droe hana meuteumé peubuet. Tanyoe galak tayue gob, droe hana tapeubuet, ini bahaya. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansauna anfusakum wa antum tatlunal kitab. Pakon lé gata galak bak tayue-yue gob bak kebaikan, sementara kalian yang menyuruh mereka kepada kebaikan, kalian melupakan kebaikan kalian sendiri. Padahal kalian wa antum tatlunal kitab, padahal kalian orang-orang yang mengerti terhadap kitab. Ureueng syiek lôn, tanyoe bèk terpengaruh. Nabi Muhammad neutanyong bak Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, "Abu Bakar, apa yang engkau berikan untuk agama Allah?" Neukheun lé Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Rasul, lôn jok ubena harta lôn untuk agama Allah, tidak ada tersisa." Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Wahai Abu Bakar, meunyoe hana tersisa, lalu apa yang engkau simpan nantinya untuk anak istrimu?" "Allah dan Rasul-Nya nyan nyang lôn titipkan kepada aneuk rumoh lôn." Luar biasa iman Abu Bakar. Geutanyong bak Saidina Umar ibn al-Khattab, "Saidina Umar, di gata peue tajok keu agama Allah?" "Ya Rasul, lôn na unta 10 boh, siteungoh lôn jok keu agama Allah, limong boh." "Saidina Utsman, gata peue tajok keu agama Allah?" "Ya Rasul, unta lôn 200 boh, sepertiganya, dua per tiga untuk agama Allah." Neukalon carông that Nabi mi. Ayah, Nabi hana tanyong bak Saidina Ali. Kenapa? Nabi neuteupeue bahwa Saidina Ali ureueng nyang udeb di bawah rata-rata. Beliau adalah orang yang miskin daripada sejenis-jenis harta. Apapun tidak punya harta. Dari jenis apapun, hana harta. Maka Rasulullah han geutanyong bak Saidina Ali. Tapi Saidina Ali merasa beliau nyan. Neubeudôh Saidina Ali, "Ya Rasulullah, saya mohon izin, lôn wasiat." "Gèt," kata Rasul. Neubeudôh Saidina Ali, dara neuglung. Karab trok rumoh. "Fatimah! Fatimah!" Fatimah di dalam rumoh teungku, aneuk Nabi. Neubuka pintoe, "Iya." Hantom beurukon Saidina Ali neuplueng saran woe. Watèe neubuka pintoe neukalon, meuhah-meuhah Saidina Ali. Neutanyong lé Fatimah, "Suamiku, ada apa? Peue teuma na, pakon lagèe nyoe lé teugopok-gopok, ada apa?" "Fatimah, kamoe teungoh duek lam majlis ngon ayah droen, dengan Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah menanyakan kepada Abu Bakar, 'Apa yang engkau berikan untuk agama Allah?' Abu Bakar memberikan seluruh hartanya untuk agama Allah. Lalu ayahmu bertanya, 'Apa juga yang engkau simpan nantinya untuk anak istrimu?' Aku akan menitipkan kepada mereka Allah dan Rasul-Nya." Luar biasa, Fatimah. Lalu ayahmu bertanya kepada Saidina Umar. Umar menyedekahkan setengah hartanya untuk agama Allah. Ayahmu bertanya kepada Saidina Utsman ibni Affan radhiyallahu anhu. Dijawab oleh Saidina Utsman, geujok dua per tiga dari hartanya untuk agama Allah. Tapi Fatimah, ayahmu tidak bertanya kepada saya. Lôn merasa, maka lôn woe saat nyoe, wahai Fatimah, carikan sesuatu yang bisa kita sedekahkan di jalan Allah. Neucari lé Fatimah teungku, hana meuteumé bahan sapeue. Sapeue tan? Sehingga neukheun lé Saidina Ali, "Wahai Fatimah, beuna sesuatu walaupun sedikit." Neuteumé Umi, kalau bisa disimpulkan atau dicontohkan, kira-kira plôk susu kan ada, tapeugah keu mok, mok breuh plôk susu. Nyan meunyoe siteungoh mok dubnoe, nyan dubnoe. Di bawah siteungoh lom breuh dubnoe lam mok. Neuteumé lé Fatimah. Neucok lé Fatimah neukheun, "Suami lôn, nyoe nyang na." Peue nyan? Breuh. Tapi bacut teuk, itu pun sisa incit ipajoh lé aneuk geutanyoe Hasan Husein. Hana peue, nyoe pih jeuet cit. Neucok lé Saidina Ali, neuplueng keudeh di hadapan Rasulullah. "Ya Rasulullah." "Peue na Ali?" "Nyoe ya Rasulullah nyang na, lôn seudeukahkan untuk agama Allah." Neucok lé Rasulullah mi, watèe neukalon lé Rasulullah plôk susu nyan, betapa sedihnya Teungku meutuah. Weuh, neukalon lé Nabi Muhammad, lam plôk susu binoe teuk breuh. "Apa ini Ali?" "Peue nyoe?" "Ya Rasul, nyang keunyan breuh. Itu bekas dari yang dimakan, dikonsumsi oleh cucumu Hasan dan Husein, nyan nyang sisa." Meu'a geuklik Nabi Muhammad. Demikian gob Teungku. Iman kepada Allah dan kepada agama Allah luar biasa. Neujok keu Nabi Muhammad untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah Rasulullah teungku geuyue-yue gob mantong? Tidak. Nabi geuteugolom geuyue gob awai geupeubuet keudroe. Suatu ketika di rumoh Nabi Muhammad, ketika bersama dengan Aisyah radhiyallahu anhuma, teungku meutuah. Neudeungoe lé Aisyah radhiyallahu anha, neubuka pintoe, Nabi Muhammad di dalam. Ban neubuka pintoe, neukalon sidroe ureuëng tuha, nyang meunoe mi. Ureuëng tuha di luwa pintoe. Watée neubuka lé Aisyah radhiyallahu anha. Peue na, Pak? Bunda, neubi seudeukah bacut keu lôn, ka lhée uroe hana lôn pajoh makanan. Aisyah beurubah wajah nyoe, sedih. Na ureuëng nyang peugah bahwa droe gohlom geupajoh makanan lhée uroe. Neutamong Aisyah. Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Aisyah, kenapa tiba-tiba wajahmu berubah?" "Ya Rasulullah, betapa sedihnya tadeungoe. Na sidroe ureuëng tuha ipak i luwa, jak lakée seudeukah, ipeugah ka lhée uroe hana ipajoh makanan." Nabi Muhammad pun sedih. Peue neupeugah lé Nabi Muhammad, "Aisyah, taseutôt meutuwah idéh bak dapu peue teuma na. Makanan apa di belakang yang bisa kita sedekahkan? Cari, wahai Aisyah, seutôt." Geubeudôh Aisyah neuseutôt makanan sapeue that. Memang Nabi bukan tipe orang yang menumpuk-numpukkan harta atau makanan, hana bak Nabi Muhammad. Inilah yang diajarkan oleh beliau. Neugisa Aisyah, "Ya Rasul, hana sapeue na." Terakhir, neupeugah lé Nabi, "Jangan sampai peminta-minta, ureuëng mita seudeukah, bék sampai geuwoe soh, bék." Kenapa? Karena ureuëng nyang jak bak rumoh geutanyoe teungku, Allah menitipkan rahmat kepada mereka. Layaknya tayue tamong beutrok dalam rumoh. Tayue tamong beutrok dalam rumoh. Kenapa? Karena ureuëng nyang geuba rahmat untuk itamong lam rumoh geutanyoe. Demikian apabila ureuëng nyan geuwoe dari rumoh geutanyoe, penyakit nyang na lam rumoh geutanyoe itu diiringi, geuba lé gobnyan teungku gadôh trok luwa. Itu kata Rasulullah. Makanya senantiasalah geutanyoe mi, meunyoe na ureuëng nyang mita seudeukah, neuyue piôh. Nyang droeneuh kon, di luwa bak trah deungon eu gutée ngon aneuk. Blah déh na teungku nyang mita seudeukah. "Assalamualaikum, na seudeukah keu dayah bacut." Deungoe droeneuh blah noe, blah déh. Takheun aneuk teuh nyak ka tamong jua awak mita seudeukah, awak mita seudeukah teuh. Iya, padahai rahmat nyang ka geukirém lé Allah han teutueng. Peue geupeugah lé Nabi Muhammad? "Aisyah, tacok bajée lôn nyang taseudeukahkan." Neucok bajée nyan lé Aisyah, neulipat rapi teungku. Bajée meutampai-tampai bajée Nabi Muhammad, meutampai. Tapi bée mangat that-that teungku. Kenapa? Karena keunoe ngon ru'uh Nabi. Kon bée minyeuk wangi. Ru'uh Nabi mengalahkan bau kasturi, bée mangat that teungku. Ya. Neulipat ngon rapi, neujok lé Aisyah kepada ureuëng tuha bunoe. Pak, neupeugah lé Rasulullah, bajée nyan seudeukah, laén hana peue geujok. Ureuëng mita seudeukah teungku, alhamdulillah. Kok seunang. Geubeudôh ureuëng mita seudeukah nyoe geuplueng u pasé Madinah teungku, geujak peubloe. Trok keudeh u pasar Madinah peugah, "Ayuhan nas, hai manusia, siapa di antara kalian yang menginginkan dan ingin membeli bajunya Rasulullah?" Ureuëng siat sagai ka meusapat ureuëng teungku. Geujak pastikan peue beutôi bajée Nabi, watée geukalon jubah nyan peunoh deungon tempe-tempe, ureuëng yakin nyan bajée Nabi Muhammad. Mulailah terjadi penawaran, ditawar orang 1 juta, 1 juta 200, 1 juta 300, 1 juta peuet, 1 juta teungoh na ureuëng bloe. Di antara sekian banyak ureuëng teungku na budak, budak sidroe. Ikalon lé budak nyan, teuingat ih, budak nyoe teuingat. Tuan lôn, majikan lôn sabe-sabe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Tuan lôn buta, tapi babah gobnyan sabe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyoe meunyoe lôn peugah bak tuan lôn, mesti dia bahagia. Iwoe teuk budak nyoe teungku, jak peugah bak tuan nyoe. "Tuan, majikan lôn." "Peue na budak?" "Di Madinah na ureuëng tuha miskin, ureuëng mita seudeukah, geuneuk peubloe bajée Nabi Muhammad. Peue na galak droeneuh?" Kôb seunang majikan teuh geudeungoe nyoe mi. Geukheun lé majikan, "Hai budak, benarkah apa yang engkau katakan?" "Nyoe tuan." "Kalaupun iya, meunyoe meuteumé kapuwoe bajée nyan keunoe, kah akan kupeumeurdeka dan bék lé jeuet keu budak lôn." Seunang that budak nyoe. Iplueng keudeh u Madinah jak meurumpok ngon ureuëng tuha nyoe. "Nek, padum nyang ka na tawaran?" "1,5 juta." "Nek, tapuwoe bak rumoh majikan lôn yak." "Keupeue?" "Majikan lôn galak that keu Nabi Muhammad. Sabe-sabe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyan meunyoe geuteupeue nyan bajée Nabi Muhammad, 2,5 juta geubloe." Kheun lé ureuëng tuha nyoe, "Maék nyoe, jak tajak." I budak nyoe peureulée pakon? Sabab meunyoe memang jadeh geubloe eunteuk, budak nyoe ka bebas, hana lé jeuet keu budak, ka jeuet keu ureuëng merdeka. Geucok ju lé budak nyoe jaroe u kakek nyoe, geupeuplueng ju keudeh u rumoh. Troh keudeh. Geukheun, "Tuan, kakek tuha nyang peubloe bajée Nabi Muhammad ka lôn puwoe keunoe." "Nyoe, nyoe. Padum neupeubloe, padum neupeubloe?" "Berarti nyang ka na awak lakée, Tuan, 1,5 juta. Lôn peubloe keudroe 2,5 juta neubloe." "Lôn bloe. Lôn bloe." "Budak, peugah siat bak awak jaga kas, awak jaga brankas, ha, bendahara, iyue cok péng 2,5 juta, iyue jok, cok bajée Nabi Muhammad keu lôn." Ijok péng, Teungku. Ureuëng tuha nyoe watée icok péng 2,5 juta, kôb seunang. Karena harapan jih jipeugét keu modal. Kakek nyoe péng 2,5 juta geuneuk peugét keu modal, geuneuk peugét keu usaha dulu. Ka beurangkat. Bajée bunoe icok lé budak. Geukheun lé tuan, "Budak, ceuh bajée nyan keunoe." "Bék! Bajée ka bak jaroe lôn, Tuan, han lôn bi." "Man pakon han tabi, nyan kon bajée lôn." "Beutôi, bajée droeneuh beutôi. Tapi seusuai janji, neumeurdekakan lôn ilée barô lôn bi bajée nyoe keu droeneuh." Geukheun lé tuan deungon ucapan bismillah wa sallallahu ala Muhammad, "Gata bak uroe nyoe ka lôn peumeurdeka dan han lé jeuet keu budak lôn. Gata ka jeuet keu manusia nyang meurdeka demi Allah dan Rasul-Nya." Budak bunoe, Teungku, icok bajée Nabi Muhammad, ijok bak tuan. "Tuan, nyoe pat bajée." "Terima kasih, Tuan, beuh. Ka jeuet, leubeh kureueng kulakée ma lôn, kulakée idin. Assalamualaikum." Ibeurangkatlah budak bunoe, Teungku. Neucok bajée Nabi Muhammad lé tuan nyang buta nyan. Neucom bajée nyan cukup that mangat bée. Babah tuan nyan meugrak tersendiri, Teungku. Laju teugrak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Iteubiet ie mata, geumeuseulaweuet, Teungku, neusampôh ie mata nyan deungon bajée Nabi Muhammad. Watée neubleuet, Teungku, teuhah peunglihatan, Allah geukeumbalikan peunglihatan, gadôh dari peunyakét buta, bahkan mata leubeh trang, Teungku, geureumpok. Alhamdulillah, ureuëng syiek nyang meutuwah, geumeujanjilah lé tuan, "Ya Allah, dengan keberkatan bajée Nabi Muhammad, Engkau telah mengembalikan penglihatanku, ya Allah. Maka lôn meujanji bajée nyoe akan lôn seudeukahkan kembali keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ureuëng syiek lôn, neubeudôh tuan nyoe bunoe, neubeurangkat bak rumoh Nabi Muhammad. "Assalamualaikum." Teuingat Aisyah, bunoe ureuëng mita seudeukah, hana peue tabi-tabi bajée. Nyoe peue taneuk bi lom. Neubuka pintoe Aisyah radhiyallahu anha. Bak geukalon ureuëng, potongan ureuëng kaya, bajée Nabi bak jaroe. "Peue teuma, Pak? Rasulullah na i rumoh?" "Na, Pak." "Neutamong." "Ya Rasul, na jamé." "Yue tamong, yue tamong." Geutamong ju ureuëng kaya nyan, tuan nyan. "Peue na?" neutanyong lé Nabi. "Ya Rasulullah, sungguh engkau benar-benar Rasul pembawa berkah dan rahmat bagi sekalian alam." "Ada apa? Peue teuma na?" neutanyong lé Nabi. Neukalon bajée nyoe. Bajée nyoe. Deungon beureukat bajée nyoe, mata lôn, mata lôn dari dasarnya buta, Allah kembalikan penglihatan. Luar biasa. Lôn meujanji, bajée nyoe lôn pulang lom keu droeneuh, ya Rasulullah. "Ka gét," kata Nabi, "neupulang." Ureuëng majikan nyoe jak woe. Tutup pintoe lé Aisyah. Rasulullah tersenyum. Neutanyong lé Aisyah, "Peue na ya Rasulullah?" "Aisyah, kon hana treb tajok bajée nyoe taseudeukah bunoe. Nyoe neukalon meunyoe Allah geuneuk keurija." Allah watée ka geukeurija nyang keu model meunoe. Makanya untuk tameuseudeukah hana peureulée tapreh na harta. Peue-peue nyang na mudah jok ju. Karena soe tuoh dengan sedekah nyoe bisa mengubah nasib seseorang. Demikian pahala ganjaran daripada Allah kepada ureuëng yang bersedekah. Contoh bajée nyoe ya, wahai Aisyah. Bajée nyoe tajok keu ureuëng gasien geumita seudeukah. Ureuëng gasien nyan jipeubloe keu soe? Keu ureuëng kaya melalui budak. Apabila bajée nyoe berpindah ke tangan budak, maka ureuëng gasien nyoe meurumpok péng, maka ka kaya. Ngon beureukat bajée, ureuëng gasien ka kaya. Meupinah bajée nyoe bak jaroe budak, ngon beureukat bajée, budak menjadi manusia merdeka. Berpindah lom bajée nyoe bak ureuëng buta, dengan beureukat bajée, ureuëng buta pun han lé buta, sudah dikembalikan penglihatan oleh Allah ngon beureukat bajée. Yang pada akhirnya, bajée nyoe pun kembali lom bak geutanyoe. Nyoe meunoe keureuja Allah. Ummi, nyoe adalah teguran kepada kita, ureuëng-ureuëng inong, yang setiap bulannya geutanyoe sampai tacok bajée gonta-ganti. Bajée awai sigoe tapakék tapeuduek lam leumari. Bajée barô tacok lom. Tanyoe hana teuingat na ureuëng teutangga-teutangga geutanyoe nyang han ék jibloe bajée, hidup di bawah rata-rata garis kemiskinan. Apa salahnya bajée nyang han lé tapakék? Mari kita ulurkan tangan kita untuk membantu saudara-saudara kita yang memerlukan, yang memang membutuhkan. Geu awaknyan han ék bloe, tanyoe ék tabloe, apa salahnya kita saling berbagi? Inilah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukankah dalam Al-Quran sudah tertera, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah"? Telah ada pada diri pribadi Nabi Muhammad itu.